chen jing, ja um hen. Pathen vopsa chu leiset mite khen da hen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia janggop chang lhon ahi. O numei, nangma hi katahsa a kona kijil a nahi. Genthei ni hihen, kipah ni hijongle, damlai kumkho a ding kakhut sui ta. Numei jipha chu a in neipu dinga, sana lallukhu sangin aloupi jo. O pasal, nangma jong ka Pakai tia Pathen thilgon chu nahi. Ka ngailai sing sung le ka khang hoi dalha, damlai hinkho a ding kahin vel ta. Pasal jipha chu a in neipi dinga, lungmonna gou jouse sangin aloupi jo. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Pathen vopsa chu leiset mite khen da hen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia janggop chang lhon ahi. Nenem Singsit, keng nei dia lhahna le vangphu na, Thadou, nisim 10 kum 2021 Vanghom ni, nidan 11. Amun S Khanungphai Village, in thempu Pu Lungthao Haokip, Local Pastor S Khanungphai IPMC. Sengsu thang sim thang katin, chi program lang ana kin tin. Tuni kimanchah ding, japa ni chan khat pe hin, sim thang katin a soi chi jong le hin. Hatpatna la in sah khom diu sin, Houbung la number 2, chi hin sah khom diu hin tin. Phat lhandohna taona hi le Deacon Board langa Seilun pa, Seilun ma in manpi diu ahi. Lemna thusei, milun hemsa insung bepa, seiphatna le mintheng tidohna, Deacon Sanghao Houbung Secretary. Maicham nuidoh Pa Khupthang apa. Vangthumpina le kin thempu phat, chi kin thempu phat hin tin apa hin houlimna. Akhatna insung mite hin, anina Nenem pute, athumna nite, alina Village Authority hin, angana IPMC office and area tin, chi o teng le lai hi, in sei. nao sopi hung kalsong jouse jong ka Pathen nangma in, lamkah tuikah a boina hahsatna umlouva, dammo veisetna umlouva, tahsa damsel a ka Pathen nangman hilai mun neipuilhung lhung thei jal in jong, nangman nadamna neipeh toh kilhon a phat ho jouse hi, nakhut thenga hin kivopsah a jona chan a eipui ding uvin, hichanga chu eingailu pen ding jin ka Pakai Jesu mina nakoma katao uhi. Amen. Lemna thusei, Milunhemsa insung vepa ma phat kahin pe ahi. Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Chuteng le, tunia, ja dinga kilom, Minister a ipanpeh pau hin, chuteng le, itobang kin kibol theina, khosung haosapu, chuteng le, houbung lamkai ho, department, department a lamkai ho jouse, chuteng le, sah le lhanga hung kikhom, sopi u le nao, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse. Kipa umin lemna thuseina hichan chun ana kichai tan, tuna bana sal pai kit u hitin. Tua hi seiphatna le mintheng pehdohna kin ana nei diu ahin, chun kichai teng le hin, anung lam nave leng Pi Saminchom, nungah Sanjoikim ahin, nungah Hoineithem ahin, nungah Neimin ahin. Amaho hi phat nungjui a min kahin kou teng le, langa phat nung lah peh diu ti tipna kahin hetsah u ahin. Chu hung kichai chai teng le, nungah Sanjoikim in vahchoi la kahin sahpeh diu ahi. Tun, houbung secretary pa phat kahin pe. Amasapen pen in sun pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kipa umin tulai koimacha kikhop khomna um thei talou. Achesa phat hoa itohgon ho ana chelha thei louvin um jongle tunia hiche kin ho tonglha thei dinga Pathen in damna pha eipeh jeh uvin kipa thu houbung thalheng in kahin phongin, ahung ho jouse houbung thalheng in nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kei hi tuchung kit a dinga hi langa jong katou, langa jong katou ahin, nei nahetthem peh diu ahin. Kanu hi lang insung mite langa tou a, kei houbung lang side na katou ahin. Mopohna chom chom, mun khat mun ni a hin kituh kha jeh ahi. Phat khat le ni jong hi avel a kahung jin doh mai thei ding ahin. Houbung seiphatna lekha, chule mintheng pehdohna kahin nei masangin, kahin seidoh nom khat aumin. Tuni hi vannoi mi tamtah hi hitobang kin mang nom a mang theilou tamtah um ahitan. Ahung nom a hung theilou jong tamtah um ahin. Aphat jong hin apolou jong hitan tin, gam jong asa tan, ikikhopnau jong hi sa lheh jeng ding ahitan. Kaga ngaito le, hahsa lheh jongle, tunia hung kikhom ho hi angaisah, akhohsah mong mong ahi ti hin kalauvin. Houbung le insung mite ho thalheng in, ahung kalsong ho, khosung mi henlang, chule keng le kang a sah le lhang a hung ho jouse mantam kasan. Na mantam uve, nei khohsah uve ti avel a amasa kahin phondoh ahin. Tuni hi mi tamtah hung nom tei ding kagingcha in hinlah, isei bang uvin, vannoi boina jeh a hi hung thei talou. Akenga jong hung thei talou, gari jengcha jong bei banga che thei talou, umna mun ahi jeh a hi hung thei talou atam ding kagingcha in. Hijeh hin phamo kasa lheh jeng uvin hijongle, Pathen in pha asah dungjuiya eichansah u hi ilung oi diu mai intin, tuni in chulai kin a hung jao dinga kigel a kingaito jing, deh deh a mission langa dinga lai Saitu area, IBMC area pastor pa hi tunia hung nom mama ahin, hinlah hung doh thei tapon. Hijeh chun khohsahna neitah in ama hin kitepna khat ana nei jin. Keima gambih sung, area sunga hitobang dan thenga jinei aum ahile tin kitepna khat ana semin. tam hih jongle, kum khat khat beh hi kithopina kana pe jing ding ti chu ana seiyin, dangka 2000 ti hi ana kitep jing khat chu ahin, hung mo jongle, nangman keima thalheng a neina pehpeh ding ti chu, ken thusei jeh in, hiche kin ho kaga man masangin, hiche thilpeh chu area pastor pa thalheng in kapehdoh nomin, amin ahile area pastor pa hi Limkhojang, Reverend Limkhojang Haokip, ama chu ahin, ama hung thei talou jeh a tunia hi san thei dingin pehdohna kahin nei masa nomin ahi. Hichun chanu tunia kin neinu nungah Ningneinem hungin tin, hiche thilpeh hi pastor pa, area pastor pa mina hung kisan dingin kahin kouvin ahi. Kipa umin, jou lang tengle houbung phat jong hung um ding ahi, houbung lang phat tengle houbung lang mopo langin sei dinga lom ho adang um jong ahi, seitan tin tunia mintheng pehdohna le recommendation seiphatna lekha keima houbung mopo hina jalin hin simphong inge. Office of the International Biblical Missionary Church, IBMC, S Khonumphai, Saikul Lhungtin Subdivision, Kangpokpi District, Manipur, 795118. Date 10/6/2021. Recommendation Certificate, nungah Ningneinem Singsit, ama hi S Khonumphai houbung member lhingkhat ahi. Houdan thenga ajineina ding ahin, houbungin vetchilna akineijin, ahimona thei ding ima akimupoi. Houbung sung le akhanglai chankhompi lah a sinthei umtah le vetjui thei tah, tujenga jong khanglai lamkai hina le mopohna chom chom tuh ahi jing peh e. Hijeh chun Lhadou nisim 10, kum 2021 Vanghom ni hin keng nei ding ahitah jeh in, ajotna insung le houbung sunga Pakai lenggam natong jom peh ding le Christian insung nom semdoh ding, hiche seiphatna lekha recommendation le mintheng pehdohna ahin kinei tan ahi. Houbung mintheng bua kimun dungjuijin, amin ahile nungah Ningneinem Singsit, apa min Pa Khupjathang Singsit, nu min Nu Khemneihat Singsit, apen ni 18/7/1993. Twilut ni 23/5/2010. Alutsahpa Reverend Paongam Chongloi, amun S Khonumphai, Pastor Lunkhao Haokip, Secretary Songkhao Chongloi. Hiche hi tunia isopinu houbungin seiphatna lekha chule mintheng pehdohna kahin simdoh le kahin pehdoh hintin, hiche hi jou tengle pastor pan hiche kin anei thei dingin, hiche mintheng pehdohna hi ama khut a dingin chulai hin kahin hol tan ahi. Hichan chu kei phat tante. Kipa umin, mintheng pehdohna kin khat chan chun kichai tan, tuhin vahchoi la khat na ngai uhitin, nungah Sanjoikim a konin vahchoi la khat na ngai uhite. Pathen chu thangvahna kahin pen, tuni in kaloinu Golhah ni a vahchoi la sa thei dinga phat hin chan jin, ama chunga kakipana kahin phongin, akeng neina a minu pha, mounu pha, tehpi pha hung jing tan ti chu keia kona gift lempen a kapeh ahitan tin, Pathen vahchoina dingin, chule kaloinu lhahna dingin, Nu le Pa ngaicheng kimna ti la hin sange. Kipa umin, ma Samjoi a kon vahchoi la ngeitah hin ngai tauvin. Phat hi aban a che jong pai jing u hitin. Tua hi maicham kidohna kin Pa Khupthang apa hi ding ahin, aman phat ahin lah chai chai ding le. Tuni kin thempu pau in phat mun hi aman keima vel hin talou, aman phat ahin kilah pai pai hin tin, tun Pa Khupthang phat kahin kon ahi. Amasapen pen in hitabang phat pha eipeh uva hatchung mong Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule, tuni nikho ahi, sopi u le nao, chanu, nungah nei nei, ngailu a gelkhoh ho jouse tuni ahi. Hilai mun a hi, kikhom khom thei ja nahung uva, hilai a hi, ngailutna neitah ahi. Nahung khom uva hilai mun a ikisuh khom thei jeh uvin. Hitabang phat pha, phat hoi. Hahsat ni hahsat tah ahi laiya eihon hitabang phat hoi hi imu thei jeh uvin. Phat pha eipeh u hi, phat pha eipeh u hi, Pa Pathen ahi jeh in amasapen, avel in Pa Pathen chu thangvahna kahin pe kit in ahi. Chule, angailu a hung gel, gelkhoh a hung kalsong ho jouse, apute ahin, anute ahin, apite ahin, sah le lhanga, u le pai, anu apa theibol ahin, aloi ho jouse nahiuvin. Agelkhoh a hung ho jouse, nabonchauvin, kipana le jana, vetsahna nabonchauvin salam kahin bol in ahi. Isei bangin tuni nikho hi, hitabang phat hi, avel a hi, kimu mu talou ding ham ti jong hi lunggel akinei jin. Houbung mite le sah le lhanga, nu le pate, api apute ho jouse in, agelkhoh ho jousen taona hatah a taona a ikop jing jeh uva tuni hi phat hi, hilai mun a hi inei khom u ti mu jeh uvin kipa umin. Chukit le, hinkho thusim hi sei ding leng sao thimpi kasei ding ahin, ahinla leng chungha sei dan in katin. Aphat masa hin hitabang phat hi tarik 13 lang, May lha lang chan kigong ahi. Nikho jong kikah jou ahitan, imatin ho jouse jong suhtup ma um ahitan. Tarik 10 ma le 11 ham a hi, anikho chu, hung kikah, hung kithah, hung boi gamsung natna, ahilouleh tu dinmun a natna ho aum jeh in achelha thei tapon, aphat chu ini bol chom tauvin. Ahile, hilai mun a jong hin, nu le pa, pi le pu ahilouleh loi le pai tamtah ho hi ngailut tah a kikou ho hi, tulai thusoh hahsat jeh in vannoi a hi, media mangcha a thusoh ga bol ding jong, juteng le boina um ding tin akibol ngam tapon. Sah le lhanga loi le pai ngansi thei khat le ni akingansi in, phone a kah le lhanga kisei ho ahin, hiche hi gelkhoh tah a khatvei hi kiboi, boi henlang chelha thei tahi jongle, avel ni chan gei na jong ngailut tah a nahung khom hi kavel ahile loupi kasa in, nei ngailutna ho le nagelkhohna ho hi kamu jeh in, nachung cheh uva kipa thu avel in kaphong kit in ahi. Tuni nikho hi chanu Neinem hi, isei bang uvin, insunga hin neocha ahiuva pat in Pathen thu a Bible mangchan, Pathen thu mangcha in, houkhahna, houlimna ana kineipi jeh in, insung maicham a hin, ken kana ha sei pentah chu, sana dangka tamtah ken kakenpeh ding imacha kanei pon, ji nanei phat na hi a le, ji nanei nom a hi a le, nanu napa nahetsah ding, Nahinkhoa nalungset thei ding, nangailut thei ding, nakihol ding. Itobang mi hijongle, jingkah nilhah a neh ding kihol thu hijongle, Pathen he jinga, Pathen bon jing mihem bou chu nahol ding ahi ti hi insunga kathupeh ahin, neocha hia pat a insung maicham a kahin thupeh ahin. Ahinla, kasei bangin ama jong insung maicham a thu kisei ho phatecha in eigel lhah teh in, kapa thusei tia, nil nil a phatecha a hi eigel khoh peh a, tuni nikho a hi, hilai mun a hi kathusei hi eimusoh peh jeh in, chanu Nenem chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Chuteng le, kadeisah pen tah hi kei hi, officer khat in, officer lentah tah ho jeh a nanei ding jong kadeipoi. Ajeh chu officer lhen lam hijongle Pathen helou chu kadeilou ahi, ti hi kei insunga kihinna athupi pen ahin. Hijeh hin insung maicham a Bible a kakikhohkhahna pen u, kahin khohkhahna pen u jong hi, insung maicham chate a nikho a ding ahin, ma mise hin kitile, kahina, kei kakiloupisahna ahipoi, themkhat chate ho, chanu kahin khohkhah thudol themkhat kahin sei ding chun kahin seidoh ding ahin. Ahung pen lhah uva, nungah nu Nenem ahung pen lhah masanga hi, a u ahung pen a kona hi, ma mi jingkah a, an ngol a Pathen henga, chate ho Pathen thu a akibutona diu deisahna jeh a, an ngol a taona hi kana pan ahitan. Pathen lungsetna in tuni chan geiya hin, Pathen ni jingkah a hi, chate a dinga hi katao ahin, kataona hi Pathen in donlou in eikoipeh poi, tuni a hi, mipi ho anga hi kataona hi eilolhinsah a, kataona thuguh hi Pathen in eidohsang peh jeh in, Pathen koma, Pathen hichan geiya hinkho apeh a, tuni a hi, nu le pa adoh a, houbung lamkai ho adoh uva, hiche khosunga kona, houbung lamkai ho a kona phattheina kipoh a, insunga kona neh le lam imacha pohdoh theina hijongle, hilai a kona hi hou lamkai ho a kona nu le pa angailu a hung pang ho jousen phatthei iboh uva, apotdoh a phattheina bulhingsetna avaikun thei dinga hi Pathen in ahinkho hoija, aman jong kigelhahna anei thei jeh in kakipah in. Hichan geiya hinkho Pathen ahi jeh chun, maban hinkho a jong hi, insunga hi, Pathen insunga kihilna, kiphona, ahiloule tutaona ho hi phatecha hi agelkhoh jinga, achepi jing theina dingin, Bible chang khat hi kaga simdoh nomin, hiche insung maicham a jong hi keiho in an ngolna jingkah ahiloule maicham kasem phat uva hi ale, chate ho toh kana simkhom u hi, adang jong chu tamtah aum nan hijongle, alhangpi a dinga, insung maicham a chate ho toh kaha simkhom pen tah chu le, Sam number 33 chang 18, 19 khu chate ho toh kaha simkhom pen u ahin. Ven Pakai in ama gingte chu ave jingin, alungset long louva kinem jingte chu ave jingin, thina kona lhagao huhdoh peh in, kilhah teng jongle hinsu tei ding aboi, ti hi keiho insung maicham tia kana man u ahi jeh hin, hiche hi adeh in tuni nikho hin kaga simdoh kit nomin, hijeh chun Pathen in insunga avai tuni a hi vaikundoh ding ahitah jeh in, achena gam ti chu alutna a insunga phatthei achan a, damna achan a, Christian minu pha khat asodoh thei ja, mi vetsui thei ahi theina dinga tuni a hin taona, mipi ho taona kangaicha in, kangaichatna bana maicham kahin koi nomin, hiche hi tuni nikho a dinga kahin koina, maicham kahin sem hi intin, hika seidoh bang uvin, seikhel, bolkhel aum a le Pathen minin kingaidam u hitin. Jongle, gamsung jong phat dang lai sangin bei banga che ve vale jong eithei pon. Hijongle Pathen in eilungset uvin, eiho chan loupi tah ichang uvin. Tuni nikhon nungah Nengneinem akeng neina dinga lhahdohna kin, ahilouleh gollhah kin ibol thei uvin. Hiche a dinga insung mite hon jong, keima hiche a dinga kin thempu a dinga deisahna einei jeh uvin. Hiche Neinem a dinga anu apa, ahilouleh ama insung mite chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Asa lheh jengin, asatna kah a tu kakipan nei nung a sang asa jep kit ahi jeh chun kei jong kakinong ngai ding ahi. Phat hi sautah sei ding sangin taopehna chu thupi kasah in. Hiche masang chun kin nei nomte hi jeh in Kuki chate hi, ahilouleh eimite hi, ikin neina hoa melchih dinga pha kasah, keima ngaidan themkhat kahin sei nom in ahi. Khatchanna chun, kin inei teng ule hin, ponsil, ponbe, kipe mite hi jeh uvin, upa khat in ahoulimna a asei hi, nahon nadahson uva, namelchih diu pha ding ham ti kagel jeh in ngaidan in kahin koilut nom e. Hiche upa pu sei dungjui chun, ponsil kiti hi, ponsil ahi jeh a hi, isil peh le khat, achuti lou va le alenga ban ding, peh tho hi ahoi behseh poi, ti khat asei le. Apeh tho loi ding jeh a chu. Chule, ponsil hi ama sei dungjui chun, pasal kin akinei a le, ponsil hi akiban teng le, jet lam a, akiban peh nu, akiban, numei vang chu ponsil kipe be lou ahi jeh chun. Akiban peh pa chu ajet lam ma hi ban peh ding, pasal kin ahi le. Numei kin ahi a le, veilam a ban le, ti jong asei le. Hiche dungjui chun, tuni nikho bang hi, numei kin ahi tan, Neinem kin ahi. Ama sei dungjui a chu veilam a ban ding, ti ahi. Hiche tuni sese a dinga kasei, pon melchih jing dinga kasei lou ahi. Chule, amapa sei dungjui chun, akipe ding pa chu, ponsil kipe ding pa chu hung talou va ahile, midang a min a hung, akhel a hung la ahile, chuchu ban peh lou ding, peh tho ding. Ajeh chu ama hilou in, midang apeh son ding ahi jeh a chu, peh tho ding ahi, tin asei. Kagel hoi kasah jeh a chu, avel a kahin sei ahi. Anina in, ponve. Ponve hi akive peh jong umin, peh tho jong hithei ahi. Ponve vang hi ponsil ahilou jeh in lenga kiban peh hi hoilou ahi. Dih theilou ahin. Ponve hi peh tho ding, ama hihen lang midang apeh son ding lou, akive peh lou ngal ngal ahile chun peh tho ding ahin. Ahin ahi dia sumil lou ding chu ponve chu. Ama asan chan ding ahilou le, midang in ahung lah peh le chu vang chu kive peh ngailou ahi. Ajeh chu ama chan ding hilou ahi. Chuchu melchih dinga kahin sei khatna ahin, ngaidan khatna. Ani channa a, eimite hi kin kibol teng le, golvah, gollhah, kinlut ipi hijongle, kin bolna hoa hi kihil nom te hi. Kihil apan apan a chai ding dia. Tujong hi kihilna phatlou chu um nan tin hijongle, adingdoh jousen mi hil vang hi pha kasa behseh poi. Ahin seinom inei uva le, aseisa son asei pu ngen si dinga, aseilou hilnom inei jongle adang khat sei hi pha kasa in, avel vel a kisei, kihil, avel vel a min aseisa sa ti jong hi, akibol nom in chi jong hi, ahithei chan a bol lou dingin kahin tahlang nom e. Mi jouse koima cha houlim lou lai a kahin sei in, nasei jou kisei na ho phoh toh kabah ding ahi. Chuchu hilouvin, tuni kho a ding sese kasei poi, hoilai mun hijongle kin iman na ding uva. Chule, kaboina tah khat chu, kin thempu phat le tunin masang a ani koi le hoi in, anukha lama hung um ahile, Pathen thu ahin tilkhou atam lheh jeng jin, achaina phat le kin thempu dinga sei ding um talou chu. Chujong hi eimite lah a kaha to khat ahin, chujong hi theichan a kithem chu ngai in, kin thempu a sei ding aum nai ti hi. Kei a dinga kasei poi. Midang koi kin hijongle, kin thempu Pathen thu a tilkhou ding aum nai ti ho hi. Ama jong hi ngense jeh ma pha ham kati e. Tua jou a kahin sei, in neipa nan sei chu insung lam thu a maicham a sim u asei, chuchu kasei poi. Angaina mong mong a tuni nikho function thu kasei pon, eimite function man a. Achesa ho phat ho a, mun phabep a kahin mu ho, kahin sei doh e tuni. Kin chu kipan bep ahi, ima umlou lai ahi. Hijeh a chu, kihil kiti a dingdoh jousen bol sanga, hil louva kho ahile, anu ham apa ham koi ham khat chun, ahil ding lom khat chun. Hil jenga adang jouse chun, tilkhouna lang thu ha sei chu pha ham ti hi. Kahin tahlang nom ahin, ajeh a chu mite phat jong um jeh a chu ha sei a nan sei mai thei u ahin, tilkhouna lang jong ha sei le kadei e. Abana thumchanna in kahin sei nom chu ipi ham itile. Golvah ibol teng le, tuni golvah nikho ahipon hijongle, jing nikho teng le golvah um ding ahi, chule eimite ibol nom khat le, golvah nikho teng le hin. Tuni a kilhadoh. Ajing teng le, golvahna mun a khu pastor pan agop ti teng le, apa kipeisah aum nom e. Hiche hi ken hoi kasa behseh pon. Tuni nikho hi insung mite, houbung miten hoitah a kilha a, kipedoh ta. Koi ham khat houbung lamkai khat, amopo thei khat kipedoh ta. Ajing kit le kile kit na kipeson kit khu, acting kibol dan in cinema tho ta kilou in kit hiche hi hoi kasa behseh pon. Hijong hi ahithei a le, ngauvin tia mi pho ma chu hithei pon, hiche jong hi, kei ngaidan in hoi kasa behseh pon ahi. Hijeh chun, ajo lam teng le hin sei kating, recommendation hi kahin pedoh teng le, hiche a mopo thei khat chun, ala ahile, hiche golvah nikho teng jongle ama chun, golvah nikho a pastor pa koma thalhlut geiya chu mopo jing ding chu keiman kangaidan kahin sei ahi. Ngaidan kasei achaina dingin, golvah nikho teng le hin, kati hok teng u le, kachanu, ahilou kachapa, golvah, ahilou golvah abol ding ahin, u le naote ho kikou jin, vangthum pe dingin ti hi kana kitat teitei. Ahivangin, golvah, golhah ahin, atamjo ahin keima hin mu dan in, pastor pa ahilou le kin thempu chun, taona manpeh a kichai jing hi kaha mu. Hiche hi asei vang kati pon, kalunga chim jeh pon. Hichun tuni nikho teng le hin, ibonchauva taona inei diu ahi. Ajeh chu insung miten akou ho hi vangthum pe ding chulai ho kisun in program a jong chun. Nungah neng nei nem, singsit, keng neina dia lhahdohna le vangthum pehna. Mi ho hi phat kipe lou, hichu taokhomna phat kipe lou ahi. Hijeh a chu kei kin kichai lam teng le taokhomna inei ding u ngaidan le ibol ding dan kahin sei hin. Hiche program sunga hin, ikimanchah ding dan tua kahin sei chu khat nai, chulanga hung doh intin. Adang jouse chu eima umna muna itao diu ahi. Akigel sei lou, iboina lou diu vin sei masang e. Ani channa, hiche kin taona chu kichai chai teng le, hiche S. Khonumphai te lasahna le amaho phat, phatna thu hen lang, tilkhouna thu jong asei nom u le amaho phat chu kei phat sunga um ding ahi. Hiche kin alasahna le, ahilou le amahon houlimna phat chu, hiche kin kichai doh teng le, min pehdohna kahin nei ding ahi. Hiche min pehdohna chu, Golhang Khailun la dinga, akigopna ding mun na dinga houbung lamkai ho, amopo thei khat, gotsa nei umpi ding Pakai min pen kahin nei ahi. Hichu ikimanchah ding dan u ahin, Bible chang hung kitahdoh, chulama Genesis Semtilbu bung 24 chang 60 mai pansa a phat chomcha houlimna kahin nei ding ahin. Chuche masangin Pathen koma taona hin nei e. Kakipah uve, Hepa, kamu kha lou nikho neimusah uva, katon chu alhung in sei e. Chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu u mihem asang 10 hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen, atiuve. Pathen thu hin simdoh nau Pathen in akeng nei ding nu nungah keng nei nem le alhunna amadonna te insunga dingin phatthei boh peh tauhen. Hichea hi kiphatthei bohna ochang ahin, abul lam isima ahile, Rebekah dinga apa Bethuel akitin. Asopipa in Laban akitin. Amaho hin thil kidang khat ato u ahi. Hiche thil kidang chu ipi ham iti ahile, koi ahi jong ahet kha lou, koi ahi jong amu kha lou, mi khat hung a, kei hi Abraham sohpa kahin, kapupa Abraham chun chapa khat anei jeh. Ama jeh ding hol a chu hung kahi, ti. Hiche ni chun katao lai in Pathen in hiche nachanu Rebekah hin sol in, katao dungjui bang chun kagancha ho jong tui ahin pen, koi chanu nahi tia kadoh le, ahung kisei phat chun, kapu in eisolna pa chu ahi, nangho nahi, ti chu. Ahile, hiche hi, amaho jong hin, Abraham sohpa hi mong mong ham, hilou ham ta, tulanga munga phone a, "Hello, Abraham sohpa hinam," ti ding umlou. Gamla tah a kona hung a, ni jat ham khat lama hung a, kadoh chet ding umlou. Abraham jong hoiya cheng ham ti lai phat a chu helou mai thei. Ahivanga chu, amaho hin by faith ti mai te, mi pao na. Tahsan na jal a chu sei hi ding mo ponte. Chuchu hi a le, hiche hi Pathen thilgon ahin, mihem in ma sei ding aum poi ta, asang ding. Hichea kona hi ipi iladoh nom u em iti ahile, tunia Pa Khupthang le insung mite hi, achanu, a-it tah u nungah Neinei hi, Gollhangkhai Minlal a dinga hi ahin phalou hi, chuti hin kilou thim ahi chu. Hitobang lom lom a kimu khalou vang chu hilou ahi. Hijongle khat chu Churachandpur gamkai langa ama, ahiloule khat chu langa Sadar Hills a dinga jong chulang gamkai peh a um ahi. Kihet kha ngailou ahi ti la chu. Ahile ipi jeh ham khat a chu believer a ana um sunga hung kihedoh. Naote ni, ti mai kati. Amani hung kihetna jal a kona chu minu mipa ho tua hi hekhalou, hung kihet. Achuti a chu hi by faith mama chu. Keima mudoh. Ajeh chu tuin amin kihen lang kihet to jongle, ama hi chan gei khat a mi pha, mi se hi, keiman kihet lou ahi. Ahile, U Khupthang ten by faith a ahin pom thei nau hi, ahin sei bangin, hou lama lunglut mi, ti chu amahon agel ahi, government officer khat ahi sanga. Hijeh a chu, Gollhangkhai Minlal hi hou le tong ahile, phanante, ti khat a lungthim a ahin aphat phat lou chu kicheh a hetlou ahi, ol ol a vang nahet diu ahi na. Ol ol a nahet diu, hin tua chu phanante ti chu ahin, aphat aphat lou chu kihe chen lou ahi chu. Hichu le by faith chu na. Ati chu, Gollhangkhai Minlal hi apha, apha poi ti thu kasei lou ahi, kei jong kahet lou ahi, aphat phat lou chu. Hiche tobanga chu, kei sanga chu het jong leu, nungah Neinei dinga chu amani hung kiha hop ding kagingcha pon na. Hichan gei a kihegil ding kagingcha pon. Ahinla, by faith chu. Ahivanga chu kasei doh nom hi ipi ham iti ahile, hiche Rebekah insung mite, Bethuel le insung miten by faith a chanu amoh sol diu hi abol khel lou beh u. Chuchu hi ladoh dinga kadei chu. Abol khel lou beh u hi. Abraham sohpa hi jong hechen lou, ahivanga by faith a sol uva, ajotna ding banga kichah bang bang uva chu, ahisangin jia nei a, alungset lheh ding kiti chu la Bible. Alungset lheh ding. Pathen a kingai chu, hiche by faith kiti hi, blind faith hilou e. Blind a kibol hilou. Hijeh a chu tobang hi, Pathen a kingai a thil kibol kiti hi, alosam ngai poi ti hi khat channa a kahin sei nom ahi. Nina, hiche by faith a tahsanna anei u toh kilhon chun, ajou a isimdoh Bible chang chu Rebekah chu soldoh ding phat uvin, phat. Nangho nahiu teng kahi ta, hitam kati e. Sot kana kihou e. Sopi kihou teng le, akivel le le lou e. Aban sei be le kimat to nai lam hi. Kasei nom chu ipi ham itile, vannoi Israel mi hi nom tam a. Hiche ipi jeh ham itile, hiche a phatthei bohna hi um jing nalai. Hiche phattheina hi kahin jing peh hi. Hijeh a chu tuni khoa hi, taona hichan geiya phatthei kiboh hi alet lheh jing jeh a chu tuni khoa phattheina kiboh hi. Hiche midang kou ding umlou jeh a, chulai a Bethuel le insung miten achanu Rebekah akikou khom uva, phatthei boh uva, tuni khoa hung khom jouse, um jouse, phatthei bohna taopeh ding, chuchu kangaisang lai tah. Ipi ham le hiche phattheina chu akhang akhang a um chu. Hiche chu phattheina chu koi hung chang dem ta tuni khoa phatthei kiboh hi. Gollhang Khaiminlal le asun apa ho taute. Hiche chang chunga chu um. Hijeh chun tuni khoa phatthei bohna kin kibol hi thupi a thupi e. Hijeh chu, ajou a kahin sei ngaidan kahin seina. Chua chu mi khat toh na mo tauva, ahi jing chu. Kalung na chim lou. Phatthei kibohna hi thupi mong mong a bol a, houlimpa sanga thupi chu. Houlimpa so sanga chu. Phatthei phatthei kibohna um ding chu thupi kasah in, hijeh chu chulai chu phatthei bol ding chu kahin deisah ahi. Hichan chu hihen lang, Pathen thua kahung houlimna. Tuni nikhoa, akin hi keima kahung kin hi, kin thupi lai chu ahipon, taona imanpeh ding lai tao kin thupi ahi. Hijeh chun chulai phat chu ibol diu ahi jeh in, usher hon, lungset tah in, hiche phat hi amahon nei choipeh un lang, taona kin chu ibol diu ahi. Hiche phat sunga chun, hung kibol to kah a, kahin seinom chu. Nenem a dinga anu le apa chulama hung intin, adang ho jouse, eima umna mun cheh a, eima hitheina dol cheh a itao diu ahi. Hitia chu tao le taochaina chu keiman kahin lah ding ahin. Taochaina chu inei teng ule, ajou a kahin sei bang youth ten la sah ding u ahin, houlimna nei nom le houlimna nei diu ahin, chujou teng le lungthim pehdohna kahin nei, keima kin chu kichai ding ahitai. Kahin sei bangin microphone kachu nen pi pi ha. Kahin sei bangin nungah Nenem chulai ni hung dilsun tin. Tua hi ibonchauva taona nei ding u, taochaina keiman kahin nei ding ahi. Keima hitheina dol cheh in nungah Nenem a dingin, amin lhingset panin, hoina kipuina Nenem tin, amin lhingset panin taopeh na nei ute. A dinga Pakai kakimanchahna ho lam abanban nei chaosah uva, hiche kin sunga dinga Sopinu Neineimen phattheibohna kin taopehna kinte ho kaman thei lai tah jong hin, vangpha kisan hijeh in nangma kahin thangvah ahi. Nei le gou in phattheiboh in, mite ho dinga lungmonpi, aji a dinga lungmonpi, atehkhang a dinga lungmonpi kineppi in lang, Christian insung lom semdoh thei ngei dingin, nangman phattheina lhatlhingset napeh dingin nakoma kataopeh u ahi. Hung kikhom changin ama a dingin vangthulpehna kaneina houva, kasetna ho neingaidam un lang, kathilthum ho nangman neilolhinpi in nakoma katao u ahi. Amavang achan teitei ding deisahna jal in, Pakai Apa in tusun maicham ahin semin, maicham hung kisem hi gimnamtui uva neisanpeh uva, hitia chu amanu a ding le alhunna majonte insunga ding, chuteng le ason apah ho a dinga nangma phattheiboh chan nai theina dingin, kamaicham hung gimnamtui uva neisanpeh in nakoma katao u ahi. Hiche sunga Pakai seikhel, bolkhel, suhkhel kanei ho jouse neingaidam in, kathilthum ho hi namin loupi kiphondohna dingin, lolhinna phattheina lhingset hin boh in tin, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa min in nakoma katao u ahi. Amen. Kipa umin hitabang phat hoi phat pha imusah uva amasapen Pathen thangvah in ahi. Tusun phat na, nungah Neinem ma lhadoh thei dinga khangdongte jong Pathen in damna eipeh uvin, keiho jong kakipah uvin, kangailu uvin, kahomtho lheh uvin, tu jenga jong hi BYF lang ahin, Youth Club lang ahin, ani a hi panmun nei gel ahi jeh hin, kahomtho mama jeng uvin, hijongle phat in eiphal lou jong chu hitan tin, hijeh chun keihon jong tuni phat na hin, BYF ahin, Youth Club lang ahin, ani lang tugel a kona hin kipa thilpeh hi kangailut nau vetsahnan kapeh nom uvin. Hijeh chun amasapen in BYF ho a chu hin choi uvin lang, ating le aban chim kichai le Youth Club ho a jong chu hin choi paipai uvin lang. Hiche hin pedoh uvin kating, kahin peh chai chai teng le nungah gollhang ho sese vahchoi la khat hin sa uvin kating, hiche chu keiho phat hung hite ahi. Khat le sim phong na hin nei in kati, memento a kisun hi. S. Hunongphai Biblical Youth Fellowship, memento, nungah Neineimen, alias Neinem Singsit. Houdan thenga kiang nei thei dinga lhahdohna kin nei thei a na um jeh in khanglai ten jong kahin kipapi uve ti hetjing na dinga hiche thilpeh hi kahin peh u ahi. Na malam hinkhoa Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Dated and place 10/6/2021, S. Hunongphai, by S. Hunongphai, BYF. BYF ho thilpeh na chung kichai in tuhin Youth Club ho kan kou paipai kit in ahi. Hichan chu kipa thilpeh kan nei nau hin tin tun, kaloi kagol, khanglai ho sese, ama lang ahin hung doh uvin lang, vahchoi la khat hin sa uvin kating, hiche chu keiho phat chaina jong hung hi paipai ding ahitai. khat, amopo thei khat, nahung peh ding temna kanei ahi. Keima phat sunga phat kahin manna a Pathen deilou, kaseidoh kha, kaboldoh kha, Pathen ngaidam u hen lang, nangho hen lang midang ho jong le ngaima thei ahoilou seidoh kha, Pathen min ding ngaidam u te, kipah e. Kipa umin, kin thempu phat chan gei in kichai tan, tuhin houlimna phat ana hi ding tan. Houlimna khat na ngai utin, kichai chai teng le, vahchoi la khat na ngai kit ding tin, nungah ho in thim a kon in. Program a umlou, ahung gam kon te phat aman nom hi jeh chun, amaho phat kan ti na hi. Amasan, hitabang phat pha, phat hoi, eimusah pa Pathen koma kipa thu phong masa uvin ahi. I program ho hi chomlam tah in sei kati, i program ho hi phat masa a ana kigong chaisa hita jongle, i khosah nau leiset ti ding tan tin boina neocha cha um jeh in, ana kitem chon in, hijongle tuni chan geiya phat hoi phat loupi mu dinga jong kilom talou. Hijongle tuni i taona teu Pathen in asangin, hitabanga phat hoi phat loupi ho imu thei nau hi i taona jal ahi ti chu masan kahin phonglang masa ahi. Thu hin tam sei pong kati, kipana thu neocha kaseidoh nom jeh a chun hung ding kahin, jeh a chun Pu Conduct koma phat kakithum ahin, chapang ahin, seithem jong kihipon. Hijongle tuni alou theilouvin, upa kasom dan diu, tia chun be lang ti dan diu a chun hung ding kahin. Ham tia sei kan, chang khat chan kan seidoh sunga kasei khel kasei balam jongle tuni hi ahung kikhom nupi nao lang ibonchan haosa upa, chule Pastor Reverend, tua jousen nei ngaidam diuvin amasan kahung thum masan ahi. Ipi chule tu chunga kahung kalson nau hi hung pan tang katin, Pastor Senpu, ama hi ka upa chapa ahin, pasal a ni channa ahin, a upa jong ahungin, chule anute adang dang ho jong ahungin. Hijongle chonang chunga seida tang katin, ama hin, cha-om a nache diu ahi, ahung ti nia pat na chun, keiho jong kingaito uvin, ahile, kahung kalsong uvin. Hijeh a chun, pute phat dan hi, phongdoh lou thei kahilou jeh a hin, chi phongdoh dinga chu kahung tin ahi, tuni hin. Hijeh a chun, tuni kin thempu a ipanpi, Pastor pa hi, chule hou lhacha ho, chule khosung haosapu le a member chan khompi, chule khosah kholanga kikhom, nu le pa, le nungah gollhang tampi jong umnauvin. Keima chapang sei dinga lomlou hijongle, tuni lou theilou jeh a kahin sei ding ahitan. Nangho jal in kei jong laiya ding thei kahi ti chu, kanga kingaito le kipahna khat jong ahi kit in, exam khat jong ahin tuni hi. Hijeh a chun, pute koma kahung phon jing uva hin, midangte chu khatvei ache uva jong kilutsah lou, anivei gel chan a kilutsah lou jong, ei thinglhang kasom a chun aum ji hin. Hijongle, tu chunga hin kahung phon jing uva pat na, abul a pat na chun, imacha boina umlou velin, akiche, iti sei dam, akilhai jel jel in, akitanna jong lou kei in, ta chu lamsuh langa kilhai banga kilhai jel jel in, hitabanga phat ho ilhai hah thei nau hi, iga ngaito ahile, pute na phau ding ti chu tuni hin keiho tuten kaphondoh nom jeh a chu hung ding kahi. Hijeh chun, tuni kachanu Nenem le insung mite ho jouse, khosung mite ho jouse, nachung uva kipana thu kahin sei hin tin, chubanin, Bepa jong hin ama ikimupi ahile, English in sei leu, smiling face ti ding ahin ama hi. Ikimu ahile ama hi nui masa jeng ahin. Hitobang ahin nangho jong nei welcome uva, keiho hi akiphalam a mangthah ding kahitan. Hijongle tuni phat keiho program teho hi, hitobang a loupi tah a neiga gondoh pi kit uva, phat hoi phat pha, hitobang a hi program neiga gonpi ho hi kangaito le. Keiho, tute imacha bol ding seidoh nom in tin, ipi hile, isei ma bang uvin, pupa custom langa jong imacha boina lou hiuvin, lunghai sel in neisanpi uvin. Imalang jouse, seiboi ding imacha umlou hela, hitia neikoipi teho bang ngaito le, pute chunga kipah nau thengsel e ti hi tuni hin keima, Bepa in, pasal langa Bepa in, kahin phondoh hin tin. Chuteng chule, aban hin jong keiman tuni hin, lekha khat kahin thot ding nahiuvin, chua hin, asunga kijih hin, neisuboi hih vo lungset tah u le nao, kiti chu ahi e. Hijeh a chun, chuna dinga chun, insung khatcha ho, iti thei dia, alamkai ti dia, khat penpen hung ve lang, hilai a kalekha thot hi, neihin sanpi diuvin kahin ti e. Le, chi hi, tua nasim thei lou diu ahi. Jou lang pepen, nilhah lang pepen nasim diu ahi. Chi sunga mi, thuman tamtah um ahi e ti kahin ti lou e. Akhoh e, asunga thu chu nasim chai teng ule akhoh ta e. Abanin khanglai ho, jut ho na. Ho jong khat penpen lungset tah in, nung dinpi u. Kipa um e. Hichu chu kahin bol thei in tin, isei ma bang uvin, introduce ti jong hi, keiho jong tulama khatvei hin dinsah ding katin na. Keiho agam kun, Tinghui, Sengse keiho agam kun ho kahiuve, TikTok. Kong pi ni tu nei topi tauvin lungset tah in. Hichan chu manmo tah a iga seidoh thei chu hin tin, mihem dola seikhel seival um le Pathen in ti hi ngai hin sei kha sun chu Pathen in, i program jouse lolhin nan, Pathen in eivangboh tan ti chu kaga seidoh thei hi, kipah e chan chu ta. Nunga hoi ni thim, mai vahchoi la kan sahpi lou pa min te. Tuni sun phat na, hitobang phat hoi phat pha eimusah uva, masan Pathen chu thangvah in hen. Nakim neina hung chang phan, ti la hin sang. Kipa umin, nungah vei ni thima kon vahchoina ngeitah in nangailupeh lhonin. Tuhin mipi lah a konin request khat hungin. Ahithei a le mopa hi mipi lah a khatvei hi hung dingdoh intin, mipi hin kavet nom e ti khatvei hung dingdoh le kipa umin te. Ahi he. Tun khut a bei va ben tin ai te. Sen ahin tin, aban a chi pai jeng uvin tin. Tua hung nan phat nei dei te in, insung mite in, insung mite phat kan pai nei. Amasan, nakon le kei chunga kipa thu kahin sei ahi. Keiho insung program tuni in kibol pa hi. Nangho jousen, nahung uva, nahung suhbulhit diuvin nachunga kipa thu kahin sei ahi. Ajo in, Tuthang in akai. Mipi ho le, adang dang ho chu kipa thu asei tan, chuman chu, seida tang kati. Insung khankho chedo, neokhat asei lulu. Chomcha khat ka sei ding ka, seidoh ding kanom in. Tunia i lhahnu Lenian ahung kondohna, abul lang neokhat, na kondoh ding hi kanom in. Keiho hi, mi genthei te, mi hahsa te, ana hi. Kapu hi, ana genthei mama, ana hi. Kapu hi belkhuh ma hi in, belkhuh ma hi ani kati. Kapu belkhuh hin, cha pasal thum le numei khat ana nei. Aneo lai uvin ana thisan. Kapi in ana vah uvin. Mipi lhing ana sung uvin. Numei khat le pasal thum anei na chun. Numei khat hi, hilang Jiribam langa, aji nei in, chulanga kon acheng uvin. Adang sese hi kapate thum ahi. Chi thinglhang gam Nungba area kiti chulanga kon lungthuna ana cheng uvin. Keipa hi atahpen ahin, abana Ukthangpa hi ahi. Aban kitna hi Letpujang ahi, ama chu aneopen. Kana genthei mama jeng uvin, kapa hin Vantung Bung haosate chanu ahin kichenpi in. Kigenthei behseh jeh chun Churachandpur area Khopibung a hin kapupa uvin gam asah in. Kapupa uvin hung abol in. Nagenthei behseh le hung suh tan in. Lou le in nachan theina diuvin hung suh in ati. Ikou kum u chun ana che lou. Phailei jong kachan diu ahin, in mun jong kachan diu ahi. Kana che thei lou diu chun, akum kit langa kana che lou. Lai chun, in mun jong chang lou kan, phailei jong chang lou kan, ka um. Hiti chun kapu hin, chulai a la phailei um tapon, sopi gam a khun, phailei bol thei atam atam ahi. Hilai gam khu jeng uvin lang lai a hin cheng tauvin. Hiti chun sopi gam a kapupa chun eisol lha uvin. Sopi gam a eichenpi uvin. Ana, Ukthangpa hin, ji anei. Ji anei phat chun amaho hi ahung kichondoh kit uvin. Sopi gam a Mongkot a kachenna uva kon hin, Hinglit area Gothang a ana cheng uvin. Gothang a ana chenna uva hin, kapa neo hin chapa khat seh seh anei in, Ukthangbu hi ahin. Numei chu gup lang sagi lang ahi. Numei te ahi. Keiho apa hin le, keima pa tahtah hin le, pasal ko le numei thum anei. Amaho chu numei le nei ding, keiho pasal ngen kahi. Hia chun, Gothang muna kapa te ana chen, kapa neo te ana chen nauva chun, kanu neo hin aneo lai in athisan kit uvin. Genthei tah in hinkho ahin mang uvin. Hiti chun, genthei neiha, neisil ho, ama hi ahin kichenpi in. Kapa chun jitha ahin nei kit in le Gothang haosate chanu ahin kichenpi in ahile. Tulai a chu hetsah in numei kiti hi mipa in athah a kikoi a jitha anei a le chate hi kigenthei mong e. Hijeh chun kitoh thei talouvin genthei hahsa kisa in Mongkot langa ahin dalha tan. Kanu le kapa chu Gothang a acheng lhon lhon e. Amani hin naote toh keiho kom ahin bel kit in, Mongkot ahin bel kit in. Lai chun kapa neo hin jitha anei na hin chapa ni anei be kit in. Chun tuhin kapa neo chu athi kit ta. Ahile keiho jong keima pa chu athin tun kanu adam nalai hi. Tua chu genthei hahsa tah a hinkho kamanna chungchang uva hin kivilto thei lou khop hi lai ta chu hinkho kana man u ana hi. Achun boina, Churachandpur boina kiti le. Churachandpur boina hung kichai phat in keiho Sipui kada. Lamka la mama kakile, kakhuli mama keiho kacheng kit. Ahile, lai in, kapa neo te, kapa te kiti le. Mi thum lah a hin, mi khat hi Manggal la chu aneo pen pa hi, gollhang nalai in mi man le la, Manggal la chu ana thi, ana tha hoi ta. Kapa ten hi se se ka khuti jong ana um a, amani i dalhah nung uva hi, tia hi, hung khosa, hung kahin man tu te. Hichea hi, insung mite, mi lal le hahsa le genthei kahi jeh uvin, midang insung toh te thei kahi pouvin. Gentheina lang ahi. Nei lang a jong mi kapha pouvin, hetna lang a chihna lang a jong mi kapha pouvin, seina lang a jong mi kapha hih. Chujongle, marriage dan theng, houbung dan theng a chu nei lang a jong mi kapha pouvin. Pa ni chilhah, keiho khang chung ahi. Dan theng a chu nei hi mi li bou kaum nalai, insung mi. Pa ni chilhah chu. Kupthang insung ahin tun, Pathen lungset in, tua lhah nu hin, houbung dan theng a marriage ding ahin, akibol lhah in. Ama apa neo, Kupthang pa jitha nun ahin, atahpen, hiteni lah chun atahpen, neh min ho chun dan theng a, ji anei kit le houbung dan theng a. Ahile amani chu, ama insung a chun dan theng a ji nei ho. Keiho apa lente chilhah sung ahin, tua ka u nu, ti ama hi. Keiho sunga pasal lah a lenten pa ji loinu ahi. Ka haosate, Mongkot a ka haosate chanu ahi. Kapa chun, chapa hi ja kinei a, itin iti jongle, kigenthei lheh jongle, houbung dan theng a kabol ding ahi ti. Ima kinei lou chu houbung dan theng a kabol ding ahi ti, kapa houbung dan theng a kabol ding. Ama, keiho sunga ding ahi. Ka upa chu dan theng a kibol chu akhat ahi ti. Ache peh kit in ahile, kei nu langa, Letpulal kiti. Ama hi, houbung dan theng a ji ahin nei kit in. Pa ni chilhah sung ahin, dan theng a ji nei hi mi li seh seh kamu hi cheng bou ji. Dan theng a ji nei hi mi kapha lou ve. Ipi jeh ham itile, genthei hahsat ji hi ti hi, ka lhah lou hi in, ahinla, mihem in, kin le dou a kinei gotna ahile, la semtun asei. Nang louvin, nang, kei kachanga phalou, nang nachanga phalou, ati. Kin le dong akinei ahile, ei jong ichanga kiphalou, mi jong achanga phalou. Hiche a chu ikigop khom ahile, hiche a chu aphatna khat hung soh. Tunin jong hiche kachanu Nenem chungchanga kachang uva kaphat lounauva, kangaichat nauva nahung khom soh kei uva, hilai muna kin le dong suhlhah thei a aum thei ji, nangho jal ahi ti, Pathen jal ahi ti, ilah uva kaphongdoh nom in, hichan chu hitin kasei ti lou man ti ngaidam ti, ti kipah e. Insung mite, um lha um cha khat kahiuvin. Kalhomna kikah uva hin mun chom cheh a kacheng kit uvin. Themkhat, keiho insung thu keiho themkhat kasei nom in. Nenem chu, veleu chun Elias Nenem Singsit akitin. Singsit insunga hi, keiho insung hi, Sitkil kahi. Sitkil ho hi, kabancha kei uva hi Manipur pumpi a kakising uva ahile, in 50 kaphah lou maithei uve. Hitobang kahina kikah u chun Dimapur a in khat tobang, Rajpani a in khat tobang, hita hi Silima in khat in ni hita chun, Nilamluma in khat, ahilou le Khonumphai in khat. Hiti hin Lamka a jong khu in khat in ni a mi khoi ta kakithah le in ahi. Hichea kah chun mi bang hin mi haosa te kahi pouvin, chuteng le lekha them te jong kahi pouvin. Hiti hin kahung khosa uvin. Khon lhomcha kahi vang uva hin Pathen in eiphatthei boh nau khat kahin seidoh nom in. 2021 sunga hin, keiho Sitkil te insunga hin, Holy Marriage bol chuteng le Pathen dan thenga numei kilhadoh hi. Tu hi Sitkil te insunga dinga tukum, kum masa lang chu seida tau te. 2021 sunga hi, tua hi Nenem hi ani channa hi. Chuteng le, tuhin Dimapur a, kei naopa chanu hi. Tua Nenem banga hi athum uva ani vei cha adoh mo hitan. Athum veina hi. Athum te hi Churachandpur kin a khum uva hin. Athum te hi thu le la boi a hi, athum veina kilhit thei talou a. Tua hi pending a um ahi. Hiche lai tah jeh hin, jo, ichapa cha ti dam insung chaga jong le vang. Neilou hahsa te kihong le Pathen in kum 2021 sunga hitobang dan thenga ahilou le Pathen lungdei a chate ho naote ho jinei thei ding hi mi nga lang aum thei hi Pathen kathangvah in ahi. Tua kasei sao ve leng, jan hi vel nung chun koi tia, kei ka upa chapa, ama Itanagar a um ahin, ama nung jin ahi, ahung don koi tia jin ahin, Bepu koma them atisim chu kana sei in. Hiche ama marriage chunga jong chu, koi tia haosa lou mo, kihou a, um kai ding kilheng doh uva. Hun sunga chu mi 30 tobang kalval tou thei lou ding. Moupui, mounu hin ji ho chu mi nga seh seh lou hun kai thei ding. Aga thum a, aga lha ding ho chu hun mi nga seh seh lou kai thei ding ti toh dan asem uvin. Hiti chun ahung um in. Tun, moulang te le, teng le, houmu ho. Khosung mite ho, taona jeh in tuhin, ve nai le. Hahsat tah le, boi tah jong le, ni iga kikhom hi kaga ve nai le. Kakipah lheh jeng in. Koite houin building khuti a khun mi 30, 40 ham bep bou tou ahin. Tuna jong line group lang, ka line nga tam chi hin. Cha chu bang de, line langa khat, line langa khat hita chu. Kichai jeng ahin. Tuni hin, hiche khosunga cheng, houbung lamkai ho hen lang, tonsung a, haoste hijongle, gamsung vaihom ho hijongle, itobang imacha disturb bol louva, eisuboi louva, sung miten, council themkhat kahin bol nom uvin, khat le. Tun, Benu chu langa hung doh in lang. Tun amang an dan. Tonsung haosapu le Nenem dinga apute, apenna apute hi, tun kahin simpi nom uvin, chuchu keima phat achai mai ding tai. Tun amasan, tonsung haosapu, Mose te mai nang le chun kan te. Thei na chan na dinga pon kan simpi u hi. Tun, Nenem dinga apu, apenna apute, Vangkhogin, Gin jo le kan. Ngailutna jal a, ipu mina na kichin ve hi. Tun, Lungkhokaina. Chan chu hin tin deisah jeh a, houlimna kisei khel, seival ama le Pakai min a ngaidam u te, keima phat chan chu tan tuk tuk ahi. Kipa umin. Mipi ho jouse ka ngaidamna salam kan bol e. Tuni hin, houlim lou ding kati le, chapang cha ke houlim thei jong kinai pon hijongle. Houlim lou ding kati le, Nenem sana khang lhah nia, akihoulim lou le, kihoulim kha talou ding ahi, achu kahung houlim got ahi. Phamo akisa mama jengin, corona hung um tilin Meitei hon. Coronavirus ati tan le. Hiche virus jeh hin, u le nao khat le lhanga ho jong, kivelto thei louvin akium gam tai. Hiche la chun tuni hin keiho insunga jong, khat in tuni hin Nenem chu, Lamka langa pate ho jong, ahilou le Lamka langa anute ho jong, koimacha apate ho hi khat le ni hi kahung thei nau, anute ho hi atamjo hi hung thei lou ahitai. Hin phamo akisa lheh in tuni hin, Nenem ahin, chule, ute ho ahin, chulai khomuna cheng ho hin, hung nom lou a, hung thei lou ahipoi, ti hi, amasapen a ikihet them diu ahi, ti chu kasei nom hin chule, Nenem hi, apate ho jong tamtah kium na hi, ajo a kisei ma bangin ka upa un ahin sei tai. Insung hahsate akihi jeh in imacha bolpeh jou, tohpeh jou kinei poi. Nenem in jong tunia hi, amasapen a, nopna nasah lou ding, mabana hi, tunia hi, jinei gu panpan nahi, Pathen in phatthei boh le kum 10 kum 100, nungsanga napate, napute jong kidam nalai intin, mabana hi, ikilungset uva, ikingailut uva ding ti chu, themcha khat a kaga seidoh nom ahi. Chukit le, alhun lou dingte lang hi, pastor, pastor akiti le pastor. Athil umdan khat chu pastor akiti le, akimo jaja dan aumdoh tauvin. Tuni hin, napute ding ho, taote. Nanupate ding ho hi, hiti bep hi kahiuvin, nahon. Number one a hi insung hen lang ahilou le, number one a hi pan nung la diu ti chu chomcha ga sei doh nom in tin chu. Chukit le, tuni hin tamtah ka sei nom in ahinla, a chapang pen a kihin, chule mi lah a ding kha jong a kihi be nailou jeh in, ding hih leng ka sei bang a chu, chanu Nenem, ken ni a, houlim lou pa ka hi ding a chu, nangho anga ka hung din na, na hin sei khel bol kei lou le kingaidam ute. Insung mite houlimna phat ichan chun hikit tan, tuna bana Nenem pute phat hikit in, tun Nenem puten phat la pi lam pan te. Ale tuni ni mantam tak, Jakhvel boruak phalou tak le, hun masa May tha i bongal nau lemchang talou ma le, June ni 10, vanghom ni khel khel nia, ka tununu Nenem, houbung dan thianga kisa to ka vanghom na vang i thum piak thei jeh un hallelujah. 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 Pa Pathen loupina ka pe ahi. Kei ka hile Pastor Vukhokai, URC ECCI a pensioner. Ka pension nunga kum khat ei jop be saka pension kit ta. Ka hi a tuni hi Pathen malsomna a kidong a. Hita ka tununu jeh dinga pasal nei thei dinga tha gop theina mi sunga hin ka kipah mama, pute ka kipah tua. Kum dang bul a khovel phat lai le bus li pen hung la ka tam thei pen hung go kai uva. Elem sang lou jeh in ahi thei tapon. Ven su tam lou cha ka hung a. Ahung cheng kha pute lam ahung cheng hung ding tiu e. Amin u gen sang vak ding sap phat phat tiu. Ala sukitum. Ka pa hi Dal Japau ahin, pasal golte ahiuvin, Assam James, sepai la pangin, keu khang, keu golte ka hiu le, pasal panga ka hiuvin, pasal panga laka Hat boi jeh cha hi, numei chang khat leng leng ahin. Hiang hi phung kisem drop kihon tunga, ka pa hung pension le, keu le Gothang ka la cheng, tua Kupthang te, tua Kupthang pa te ka cheng khom nei le. Numei chang khat leng leng chu Kupthang le pasal chang khat toh, ahung kichen u le. Ahi ding le ahi ding kitoh kha, ahi ding bangma kigen thei talou. Ahi, amen, kati me hi. Ale cheng laka chu, ka tununu Nenem, numei chang khat leng leng kou chom dan thang, thang ngam kil le. Khang kilamdang, khang kisang ding ta. Kati uva, Pathen min ka kipah tak jeh u ahi. Chun, i pastor pa Nenem lhunna ding pa, pastor pa Lalboi hi. Tun nung pastor quarter a ka um lai in, Lamka chung bial a. Nenem hi tong kholai leng se pa. Ka la mu, ka la mu, ka la mel he ta. Jeh lai khan Nenem ngai be, be khi ding ahi a. A vom dik, bek a, a dik bek a. Tisa po na ka. Ale to kichen thei na um phat le hung vahpi pon in ti. Vah sing sing jin. Ka hen mi thei ta mo. Ka hen mi jin ta sua. Tuin ka chibai ka kon le. Au khat a dang khat a i do. Pathen in mite lungthim kipak le pak sa kahi. Ale gen nom tamtah kanei le te chu gen seng pong katin. Anaote ka ute ho hung sao sao ijeh un. Ka kang thak katin. Nenem chungchang a gen nom hi nom nem le le kam khat kam ni. Hun vak pe katin. Dan tak ken nung pang katin. Bible kon choi a. Bible sima sermon ding nei ti kivin la. Ka tunu hi Bible chang ka khen sang nom a. Jesu sim le ka sim thang nom cha. Kochuam dan thenga program mang thei dinga hun pha le hun kipak um eisemsaktu Pa Pathen kiang kipak thu i vak gen masa u hihen la. Jechau sui lou in khosung haosapu, kochuam hotute, gamsung le khosung CSO hotute le kochuam mipi te ho jouse le, tu le beh te ho le, a government dan a themlou chansang mei na thei kal lah a, ka tunu jeh a, bangtin thu kile leng ama thupukna na sem a, government dan khel lam a, jetin program nei na gonsah u hi, ka ginchat sangin ase lam hilou in, na deisah nau thupi kasak jeh in avel in nabonchau chungin kipa thu kahung gen ahi. Kei hi Nenem pute lah a dinga aneo penpen kei a. Kochum houbung nasepna lama kochum upa kahi a, kei le ka u alen pen in agen gual in, ama hi pastor pension ahi a, upate hi chu pension kanei pouva, keiho loi hin damsunga sep ding hung hi ding ahi jikin, itunu kithahna chungchang a chun gamje chanai kichi, ma gen nom chan in gen hitin un, ei ngaithahsah peh nau ti chu kakinep nau le ahi ti le kagen doh hihen lang. Tunu khat lek lek kinei a, houbung dan thenga pasal nei ding thu kahet u khan, napute ho jouse, napite ho le nanu neo te chan chengin kahung kipah u. Service lentah nava jih doh hen. Khovel thilha loupina thupi tah nava mu sangin kahung kipahpi nau hi atoh poi ti hi katunu kinga kagen la nom hihen lang. Chule, iva gen phak ding kile le, kipah bek jikin, mopa lamte le pute je tuka kakipah nau, katunu pakhat le chunga kakipah nau hi chu, adam sunga pute kipahna topna hi dingin kavaithah nom ahi. Khovel gam chu imasang chu koima bang gen thei chu hing ding poi. Ahinla, napute nachunga kakipah toh theilou nau chu, tunu tamtah tah neite, apute akilo ahina, apute je toh gol, je toh gol ahiuhen, pute dungsun hina ti kilo khum hi nga dingin, jang na khum lou pen chu hi dingin katahsan a. Tuni hin, khosung mi, houbung gamsung mi, tu le beh nanu le napa sangin, napute Pathen mina choihoi in kakilah jeh un, nasatah in nachunga kipah thu kagen a. Napun thupatna gen tah lou gol in, tekse ten, numei hin 70% a nu akilo, anu ajui ahi ti hi kangaito nau nabei poi. Tua kipat in, cha le nao tampi hing dingin napute hin deisahna tampi, vang tampi kalan u ahi. Hi kadeisahna toh kahi ti toh gen doh hihen lang. Hijeh ban chun tua i vak ti gol in, Pastor nu, Pathen nasemtu ji nahung hi ding bang chu, khovel thilha teh dinga chun DC nu hile chu kipah mama ding katahsan hi. Ahinla lhagao lam thilha chun DC nu nahi sangin napute hin lhagao lama Pathen nasem ding Pastor nu nahung hi ding hi kakihung kipahpi uva, kahung deisah jo u ahi ti hi nahetmil lou ding ahi. Paochap koma kalson dingin le, paochap koma semjel dingin le kahung vaithah nom u ahi. Alangkhat lama, anu hile, kei chunga ngeingei a, kei ama noiya chet kahi a. Numei ho hi, akipah khoem chanu chang khat, bahem ti chang le, bahem ti hi aching ten se tua. Le tuni hin anu hile Pathen nasemtu dinga kalson ding ahi jikin, mitthi toh vaithah lou dingin, Pathen mina malsomna toh vaithah dingin kati nom ahi. Thu tampi gen nom leng le hun le kino ta. Heto bula kipana thu atoh khok ahina chunga alou thei lou, athem lou, them thu hilou in kahung din thu ahi a. Anu neo te, apu te, achate ho hin le, je thu ahe tu hin Nenem chunga hin nasatah in akipah uva, ahung tai khom uva, bang kati diu hem ati uva. Chanu te ahung di dan gen hi hak kasa poi kati a ken. Pu te ahung di dan gen bou hak in tin chanu te ahung di dan chu nei hung dot u le hak kasa poi. Ache thei thei chen na tin un, peh thei thei pen na tin un kichai hi mai ahi. Kana tihsak a. Ale amaho le ahung kheu khom uva. Atam thei pen hung dingin le akisa uva. Kiletsakna thu hem, kideisakna, kiloupina sakna thu hem hilou in. Anu le pa le dong sese lou in. Chanu te khan sum ana kidol uva. Je thu hi kahung thei lou di phat uva nen gen latsak ding ti jeh un. Ka u pastor pa sanga kha i ngam sung jo ko hi dim. Chanu te na thu en puksak u kha vak gen doksak ing katin. Sum ala kidol khom uva. Tulai pao a hin kei kathem pua. Ei pao ho jo hi kathem a. Dressing table ati uva ei pao a le di le bang table ei di. Table le ei pao a le di le chu haksa tah hi mai thei a. Table kiti mai. Sap pao hi tam jo kikop tia. Dressing table khat asem sak uva. Jeh chu tunia hi Nenem anu neo ten, kei u apu te, chanu te ho in en ken sak u chu ahi ti Nenem kavak pe kile phan e, mipi le Pathen het dinga. Atakin chu kahun pho pua. Boruak hi pha en lai le chu gari kinei kile le sum inei le gari tama tam ni khat a dia le chok thei, dak tal khat a dia le chok thei kati le nuisan uva. Anei te khun asin ma chenga de kichok hoi ne un chu, ni khat a di hol le le chok di tam, dak tal khat a dia hol le li na neo tama tam ai kati le ahi ti uva. Avan hun puk suka je ta mun ta kai pik di kati le. Hoi gam gam a kahe thei Meitei hi chu jan khaina di lam hi akingaito thei te na. Khosuk le chun lam puk kit tho tho dei hen lam a hi un naito di na thu hi le le khok pui tiu le pen. Je hi vai ven ti kipa ko mi ka cholna di chen nei don ui katia. Anu neo te a kipat in. Insung mi anu le pan asemsak, semsak lou thu kati pouva, anu le pa le kadong pouva. Chanu chang khat lik lek. Kachate un gon he ni, kachate un he ni ati pakhat kanei bak uva. Ama ten le ama chau he ni an ti di kha boujang na khat kama gen lou a ngaitona kha um soh kei ahi jikin, tununga dia avang phatna diu a anu neo te nan semsak u chu, kavak phondoh chu, Lamka lam nahung tun phat u le, he pu, kei joh in hung kana tiu le le la, in ahung kilak thei na tin un. He pu, nei pi ngal le in a hung thaksak kana tiu le le, kacham hi pon tin, namkol a kapuk thei le pung katin, kapuk theina khat ahung kipuk katin, na umna mun chu kahung thak thungsak di chu kamohpukna hin tin. Kahung thaksak lou hel le, basi ka le nei sik mai diu hin ati hi kakitim nau ahi chanu te jal a, chu kavak gen la kiti hen la. Chu napi aneo pen nun le, pu na hun semsak a tua, na nu neo te semsak bul ma chun alim ama athu a kahung puk kit uva. Lamka lam nahung tun kit ma tak le, he pu hiti hen nati dan dan a chu napa un en houpi jok da hen la, nang jok toh kihou hitin. Aman hun hou le, nei pi ngal u le, taka nung thak a khuti khati hun ti le, gap talou kadim katia kalau thong a. Ichi dan tangpi hilou deuh a, athu a kipe hina kong a khan, i tunu chu tu ta dia chu kingam sung jo deu ding ahi a. Hung lak din la, hung koi di le le, nang jo kitoh ki contact in, kihetu le, ti hi le ka vaithah nom hi hen la. Hichu, agamlat chau hilou in, hung kiti mong le chu, bench hem mai lou le, apona hem kuk chu SOP in le hum din ka gingcha pouva. Gari le kimu jou thou in tin, police ten le tax la go leu le, pe thei di le hi dik lou kati a ka jang khai thou a. Hijeh lamkai a chun kei le liu ding, nangho le liu ding. Lamka lam mi khat, tangval mel pha bek buk khat a lungthim le pha thou mei thei khat na hung kimu le, na pute nei vak don jang khai a, hijeh chun ngan le ka kipah mama ti le kipah thu ko hen la. Kei hi Saikul mukha lou lai kahi a, nangho khu hi le mukha lou lai kahi a. Ka tunu nu kochom dan thengtho a, pasal ahung nei ding chu Saikul le, je Khonomphai ka hung mu lo thei a. Hijeh kin le, tunu nu chunga le kipah thu ka vak gen a, gam keh dan, excursion a eikou dan in le ka kingaito a, ama malsomna, deisahna thu toh kikop in, ka lungdam mama hi ti le, ka vak suklat hi hen la. Gen nom hi tampi hun nei di kahi a la. Sao tak gen leng. Apu neo pau le ama ngon hun kipe le le dei khop pon a nei ti diu le ka lau thong a. Hijeh chun a hin vak dei khop in katin. I deisah tak lutna jeh a gen tin lou gen thil aum ahile, Pathen le mipite chunga na ngaidam nau ka hun nge kit ahi. Hichan chun vak gen top in katin, hun ei angse pa kinga, ka hun ka vak pe kit ahi. Ka kipah e. Khenminlen, ding le pha me. Ni koi lam tara na tu ko pa. Ala sumen la. Minlen ka mu le. Lung adam mama. Sapa masa le hi. Pasal le hi. Amel le kisang lo. Delhi a um lai chan chun bang ke a. Ale, ane lai na pu sang hi toh. Gangpimol a ka um a, tua hung cheng kha Gangpimol a hung vet ka hi u. BSF noi a. Apu sang in cycle in apu a. Nge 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 nge. Cycle nu le, cycle bye bye. Jeep le, jeep bye bye. Bus le, bus bye bye. Ane ra ka ke, ka ke ko le. Tangval cha tangval li tak, Delhi polai khosa te no ma. Ka thu, aban le, sang gel na dinga. Eusa, malai thu ko ke le. Saikulphai hi kei ka lalna gam ahi a, ka kipah mama ka hung mu kit hi. Imphal a evangelist a ka um lai in 10 kum masang in, Meitei evangelist Manpal, Kholchanda toh, Jakala Tombia Manpal Sat khu toh bial ka fang a. Jeh tak a Saikulphai kenga, Khoneo khan, bai Saikulphai bang, Saikulphai, Thangkanphai. Thangkanphai welcome tak Pathen thu ken ka hung sei. Saikulphai lam a hin, ti lam a hin bial ka fang uva. Nepal le phak tak le Nepal pan thu gen a. Ei lak, Kuki lak ka phak tak le. Tun, ei pan thu gen je lai chu. Au kipau thi, ma thim ka ya. Au ki Bible hu vel som ha in ka su. Crusade ka bol le, ja, insung lunga hi, nupi hon. Evangelist pu, eiho Haokip ho la, nang koi pen phung nahi mo. Pathen thusei crusade bol le phung le tang kisim ahi. Pastor pa a chu lunglut tak a thu ahin gen a le Haokip pa hung leng lok lak lak tak le chu lunglut mama tai le ti doi. Ani jao. Iti lai evangelist lai bang ka gel vung vung a. Meitei kang, Pastor Meitei pa Kholchanda thu gen a. Ka la thung ti ma je cheng cheng lak chung kisai tuni hin. Vanghom nia ka tunu nu. Malsomna ngaichatna vangpeng le vangnei kha Pathen kinga ginman peng tung hen la. Achunga hin Pathen phatna aumpina nisa bul a vakin malsom jing tahen. Amen. Tuhin thilpeh neocha cha kahin pe nom a. Hichun pite khang man lang. Amasa kasopinu Nenemnu hatcha hi, aboi hi, isel lou pen kum tamtah a ama dam lai na kava ve uva. Doctor Amlai bang ati dem tia tu teng a dam lele a. Hitia cha hi Kupthang toh achanu Pu Chondan Thagop thilhan kakipah tah jeh tua. Ama pupa Kupthang toh anao Hatboi jing hung hen la. Thilpeh chakhat bou pe kati nom. Hichu amau pani pon khat kavak silsam nom a, eia le hilou. Pathen phatna, ipensonna miten deisah tah a eipeh khom u. Hung choi le, vak silsakna nei ti. Hung u, bek le choi hi jom pai ding ta. Hung le. Tununga damsotna ding le, jitenga genthei haksa, Kenlian Kouthang tanga pat jeh a milal tunga tutenga damin Pathen avenga, ichanu itunu thadok thei dan jeh in, adamsotna ding un, jeh Pathen mite malsomna eipeh u, eipon eisilsak u hi, kenkoi silsakna nei ti. Apute le almirah lientah mai khat kasemsak uva. Adung feet 6. Nenem in amai tu tak chu, chuna kidoh adung ngai diam, mangai diam. Thei dan dan a chu phathei pen a kasemsak u ahi, pute in. Tunu thil ken dinga, jeh pen chule, tua achenna ding u, S Munlung kin, taka khu, kei sotping be jeh khun kakoi uva. Kanao, Kumboi in, a in a phatah chan asem a, jeh khu le, kaputen, almirah lientah mai eikensak hi, hijeh tuna hi, athua kahin kensak u hintin. Pathen jal a damna tin, jing le kichenna kin, thamu tah Pathen jal a. Pastor khu tah kichenna kin kengtho nei inla tin, hung damna tin in lam la tun tah u le. Nikhat kihe tou tin, jeh ho cha chule, nai cha mi le le. Pathen mina puten kadeisah nau, nadamsotna ding u le. Nakeng neina, napasal neina, malsom tamtah ladonna dingin, Lalpan malsom hen la. Kagen gon Bible chang, sim katin, sermon dilou in. Jeh Bible chang hi la tep tei inla. Ecclesiastes, Thuhilpa bung 10. Chang 7, chang 8, chang 9. Thuhilpa, Thuhiltu ti, Ecclesiastes, bung 9, chang 7, chang 8, chang 9. Che inla kipah takin vaithum ne inla, lim takin lou in do. Nathilbol jouse chu masang lai a kipat Pathen in lim asah sa hita ngal a. Lasil lachen te chu vam jing hen la. Naluchung chule sathao nu ding tasam kit hen. Nadamsung nikho chomcha bangma hilou sunga hin, naji doi tah toh lim takin umin. Jeh chu nadamsung nikho lasep ding ga nalak khom chan chong chu ahi. Jeh Bible chang hi Nenem le a inneipu Pastor Khaiminlal a ding Lalpa athakin malsom tahen. Hicheng chu kavaithahna hintin, tun thempu maljolna ngesakna, napun deisah teng le maljolna ngesakna Bible chang sim kit ka. Numbers, bung 6, chang 24, 25, 26. Thempu malsom toh peng la. Lalpan na maljol in hin veng hen la. Lalpan na mel vah hin lasah jing in, na chunga jangai hen. Lalpan na lam hin nga jing hen la, thamonna pe jing tahen. Amen. Ka chanu, Nenem, Nenem, Lalpan na maljol in hin veng hen la. Lalpan na mel vah hin lasah jing in, na chunga jangai hen la. Lalpan na lam hin nga jing hen la, thamonna pe jing tahen. Amen. Kei hun ni chat chun ka chai, Pathen keng bul bon ta chun thupha ka gen. Kipa umin pute houlimna phat chan chun hi kiten tun aban che pai utin tun nite phat kan ti kit in. Tuni nikhoa, tabang phat pha, phat loupui tah eipeuva i Pa Pathen, amasapen pen in thangvahna kahin pe in ahi. Naniam mite kiti le, mite lah a dinga, tu dinmun a hi, alen pen kahi in. Ipi sei thei hi hang lang, ipi bolpeh jou ding nei hi lang lang. Thil neocha cha lang le, kapeh nom jeh uva chu kahung ding ahi in. Amite ho, tu dinmun a hin mi hi ka um uvin, keiho hi chun bel khat hi peh ding kati uvin. Tale, eima in toh, pon bel khat khat teu kati chu. Kahung kiloi nau ahi jeh a chu, seithem lou tah hi jong lang. Eima chu kahung ding ahi in, hat hung hung. Numei lungthom kan behseh jeng in lah hin. Thusei ho hi hah kasa mama jeng in, hijeh a chu imacha jong sei thei lou ding ahi jeh a chu. Thilpeh seh seh chu kahin bol hi in tin, kabol khel um jongle kingaidam u hitin. Keima phat hichan chu hin tin tua, gamnom a amite ho jong keima in phat kan pe e. Tuni hi nulam chop ni jong ahipoi, hijongle tu jingkah phat na chun phat ho hi i vetna ahile thil hahsa ahi tah jeh hin ka nulam pau, i nulam pau ti tau tin Niamnu in. Thanggoulen hi jingkah in gari a lhai le in gamnom a chun, ti gamnom a chun mi nga ham chu ka um uvin. Gup tobang chu kahi ding u ahin khat chu ateh tan. Ahile ahung lhai le in, ahipoi, bel khat beh i choipeh diu hi nulam chop ni chu hi khel hi hen lang hijongle phat le hipoi ati kihelou. Atin alhai le in, ahin i nulam pau hi ahung kit poi hiti hi. Kahin chai ahin, gamti gamnom a, nusopi ho, numei mi nga kacheng uvin, amaho cheng chun, hiti bel neocha khat hi kahin peh thei hamham ahi ti. Nite kin chan chun hi kit in tuna pan chal kin in tin. Tun khosung village authority ho phat kan pe kin in. Amasapen belin, ka monun, Jamthangli nun bel chun chai nang, hung pe nang. Kei jong thu themkhat kasei nom in, apeh jou phat. kang hon yo. Tilong koma kana nikhon te jong le, Pathen nei lungset in hiche khu nom pha hi. Nikho pha pe uvin Pathen kathangvah hi, kathangvah hi. Chule, abana kasei nom chu, hiche leiset nga Pathen in eikoina chunga hin tukum hi kum 11 na hi nai ta. Pathen in phatthei aboh pa hi kum ko, leiset a aum in. Tunin, ahinkho Pathen in aladoh kit ta. Hichan chu ahi. Ahin hiche kho a hi, Pathen in phatthei bohna chunga hin, tuni puma hi, kachanu puma hi mi thum hi, dan thenga jinei ahi. Khennu hi Thangkanphai a ajinei in, atepi atepu phatah tah in ajinei in ahile, kei jong kakipah in, insung mi jong, inkote jong akipah in ahi. Khennu jong hi Kongkhom langa ajinei kit in, atepi atepu phatah tah in ajinei in ahile, anu jong akipah in, inkote jong akipah in, kei jong kakipah in. Tuna chanu kalhahnu ding chu adang ahipon. Nache phat le, jan le namut le, naimut kon le, natepi natepu hi mut masanga hi naimut thei lou ding, jan khu, pon phatah tah naphapi ding, natepi natepu. Aimut jou phat le, nangni nupa naimut ding ahi. Jingkah le nahung kithou a le, natepi natepu koma mang nasei. Mang kiseipeh lou te hi, kilungsetna pulpi pen tah ahi. Hichan chu, hiche chu kasei nom ahi. Ahin, najineina, minu pha hung in lang, nanupi channa jong, anupi lamkai hung pang in lang, tua hi, nanungah lai jong hiche khonung pha a, nungah gu lang la, nungah la lamkai napang in, hiche bang in hung pang in lang, lentah kasei ahi, haosa kiti hi, lentah hen lang, lekha hung them hen lang hile kilom ahi. Kei hi imacha hetna jong kanei pon, chule katahsa jong aneo in, hiche chu, kakilom behseh poi, hichan a chu kalhah nom a, kasei ahi. Kasei jouse nabil a nakipah in lang, hitan kati, hichan chu ngang hin, ahin, pung 5, tokah vang khosunga um ven lang pung 5 ahin ta le, khomol a, lhalona te ding lamkai van ngaito uvin lang. Masanga golui lai khang a chu, khovah masanga khomol a min alhalo ding ahitan, tun khang a kikhel, iti chun am ang in. Ahivang khovah hi, khosunga hin, min lhasao le, kati nom ahi, khosunga hi, iti chu, ichan chu kasei nom a kasei, sei khel lam lou le, mi ngai. Adang anop talou hintin, haosa ho langa kona houlimna chan chu nei ten tun. Aban sal pai utin. Aban hile IPMC office and area kiti hi cha hi, hiche hi area tiu talou mun chom chom a kon area chom a kon ahung jongle cha, hiche mun a phat in la thei uvin. Tin central langa pat IPMC office langa pat ahung jongle cha hi phat in la thei u ahi, ti chu nangho koma kahin pedoh in tun, hiche mun doh in phat kahin pe in. Phat chu hung kino jep tan, kakiphalam thim in hijongle, kino le, kisei khel kikhan te tin kagel kit in, ipi chu hitale. Pathen in tong phat phai tu damna eipeh jin Pathen kathangvah in. Kei chu ahile, office staff langa lamkai chu kahipon, eiho IBMC ikiloikhomna uva Saikul area a lamkai khat kahin. Hichun chairman pa hi tahsa dammo jin hung thei tapon, Pleiang pastor pa hi a chu. Kei secretary kahi jeh chun kei in ngamsei in jeh chun, inaonu, ichanu ji neina ding ahin keiho jong akham kham a chun ipi hilou vangin. Thil hi gift kiti hi neocha akisem jiji hin. Hiche gift hin, Sappe thuchih khat in, a gift speaks. Iti sei a giver, api ho hi ngailutna concern khat kinei a kibol ahin. Hiche jong hi anikho extend hung kibol lele a chun kaboi kit tan ahile. Kaga semsahna cycle a chun anin avel in anikho den ho kahin khel kit u ahi ti chu tale. Eiho fellowship me hin kho hi tamlou vangin kin hoi tah a tabang a jo a pu pan, pastor pan ahin sei ma chun kin hoi a dan theng a ji nei ho i um sau sau hi, chi progressive Pathen a dinga thil hoi khat in kamu ahi jeh in Pathen loupina kape e. Hiche kipa thilpeh chomcha keima, eilang Saikul area lamkai khat hina chun, kahin pe nom in hiche kapena dingin hiche thucheng kijih hi chomcha eipao a hung kisun in simdoh ing kate. Kipa thilpeh nunga Nengneinem Sikil, Pathen le houbung mite vetjui thei toh, akhangdong hinkho nahin man toh lhona, houdan thenga jineina nahin mu kipana jalin hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Nakingneina a Hamjang phan lang cha le nao nei be, neina a gouvin naso hen. Mit be umlou jeh chun kamit alhasan in, ipa, sorry. Ahin pia Saikul area IBMC kahiuvin, amun laiya S Khonomphai, date June 10, 2021. Hiche IBMC Saikul area in kipe hi ti inaonu in, in kisanpeh le Pakai mina kahin temme. So, khat tan ti tan ti ti tai. Adang um talou a le kipa min chan chu IBMC area kona phat ho in chan chu nahitin. Tuhin houbung phat hiti tan. Hiche houbung phat hung kichai chai teng le la khat na ngai kit utin, nunga Nemini a kona la khat na ngai ding imang guhsan nom in lang. Houbung sunga hin society a bahjam kiti le nute jong aumin, amahon phat nan la diu ahin. Teng le khanglai te vang chu amahon kin kitoh chai u tin kilun houbung phat kahin pen ti koi pen hung masat jong nangho kahin pedoh uve. Kipa umin, masapen pen tabang chanpha phat loupi eimusah upa Pathen thangvahna kahin pen. Tun houbung phat ahin. Houbung a phat kalah masangin houbung bahkai ho, nute ahin, khanglai te ahin, khanglai ten phat man tule kilom in. Nute in phat naman nom uva ahile tua hi phat mun hung lahpeh dingin nute temna kahin nei e. Phat sot lheh jongle, nute ho jong chu loupi lou khat ahi jeh in. Masapen pen hin, hitabang chan loupi tah phat hoitah eipeh uva i Pau Pathen thangvah masapen hen lang. Phat masa a, vannoi boi jeh in boi jou le Pathen phat hoi jo eipeh uvin. Kipa umin tuni kho in, nute ho in jong, chan khat chan ni kahin seidoh nom uve nute ho jouse kahin. Nungah Nehnem hi, kahomtho mama jing uvin, ka it mama jing uvin. Amantam lheh jengin. Athu akisei a kipat in kalung ahel pan tan. Hilela, phat kitoh dungjui jeh in, hinkho che dungjui jeh in ama jong hi, king neilou thei ahi talou jeh in, program ho chu hung ta, hung ta. Hijongle ama tabang banga manchah thei tah le, mi mantam hi, Pathen in nungah ho hin sep soso hen lang. Nang jong khosunga mi mantam tah nahi bangin, nachena a mantam tah hi jingin ti jong chu kasei doh nomin, chuteng le Pathen in cha le nao jong nasil jou kham bep, nadei kham bep Pathen in napeh hen lang, naji toh nahinkho a Pathen a hoitah a natoh hon ding, nunglam a jong Pathen jal a, Pathen thu a hung kalson jing ding jong kate min ahi. Nute hon, bel hoitah a kapeh nom uvin. Nangma jong Pathen lungset in namel hoi jin, bel jong hoi jin. Hijeh chun nang, nute hon ngailutna jal in bel kahin peh u hi, kipah tah in hung sanpeh uvin lang, nute ho kaphat nau chai le hung ti tante. Kitha umin, nute ho phat chu kahin peh masat u ahi. Phat na sao lheh hen lang, sa lheh jongle, houlimna kiti jeh in, nathu hamham u hitin. Keiho kahung kingansei dungjui a chun, houlimna phatna hi eikingansei ahipon, thilpeh phatna hi eikingansei ahi. Kavetna ahi a ahile, thilpeh phat umpon, houlimna phat ahin, kagel a ahile kakiphalam lheh jengin, kei ima seithei lou pen chu houlim phat kahung chang kha in. Hijongle tampi seipong ting, houlimna, houlim thei jong kahipon, tuni nikho a hitobang khosunga, houbung sunga nungah Neinei Nenem in, hitobang houbung mipi le Pathen hetpehna a hitobang kintheng ho ahin gonna chunga hin, houbung mite in ngailutna jal in hitobang kintheng, gollhah golvah henlang kintheng nei um a ahile kithopina dangka 10,000 ti hi houbung mipite in pe ding ti hi igong uvin, hichu jan hi lamin houbung mopo cheng in mun a Nenem te in a kikalsong in hichu ana kipe tan, tu chunga kin man uva ong lai neokhat beh huhna anei thei diu ham ti chun, hiche 10,000, dangka 10,000 chu ima kham hijongle ana kipe in, ahin tuni in jong akeng neina ding ahin, houbung mite in ngailut kipa thilpeh ti daham, thil neo ti le aneo kit hih in, lenpi tah ti le jong len nan sah kit lou mai thei u ahi in, thil khat kagonpeh nom uvin, hiche aman jong kipah tah le thanom tah a eisanpeh uva, hiche kahin kenpeh u hi thil dang hipon, aman leiset a phat chomkhat na dinga in mun akijot ahitai. A missionary field lai chu akijot ding ahitai. Hijeh chun hiche amanchah dinga, phapen dinga kahin ngaito, houbung mipite thalheng a, houbung mopo cheng in kahin deilhen uva, hadam tah a kahin gel u ahin, insunga kalsonna a manchah pha anei ding ho, Pathen lekhabu theng lhagao chemjam hiche kahin kenpeh nom uvin, chu aman jong kipah tah le thanom tah a eisanpeh ding temna kahin nei uvin ahi. Chu treasurer pan in choipeh uvin, kin pehdoh nei nei peh le pha um. Pa ve, keima ho phat chan chu tante. Nungah min a la ahin sah chai chai teng le, Nenem phat ana hi ding ahin, hiche pa man phat la masanga hi aloi ho kana tin cha loi jong hi loi pan khat seh ana hilou ahin, umdan hi group khat le ni hi ana um kha uva ahin. Amasa hi SNGC 2013 batch ho phat nan la masat diu, aban ban a nung thu toh an kitol diu tan tin, hichu hetsahna kahin nei masat u ahin, tuin la khat na ngai diu tin, aban ban a nung tol diu te. Insolna a ti la hi ka u Nenem lhahna kahin sah ding ahi. tahen, kakipah e. Kipa umin, chanu Nemni a konin vahchoina ngeitah in ngaisai kit tauvin. Ajeh a kahin sei ma banga chun, aban ban a Nenem in phat ahin lah masanga hi, chanu phat ahung hi masanga hi, aloi ho chun phat ahin lah diu hintin. Aban ban hin kitol min lang chu keima kahung bel ding lou ding hite, Nenem in achaina chu ama in phat ahin kilah pai pai ding hite, tun aloi ho chu kahin kou in ahi. Kipa umin, tuni kin loupi tah, kaloinu, kagolnu kin a kahung jao thei jiuvin, keiho jong kakipah uvin. Chuteng le, tuni a kin a hung kimangcha, haosa cheng ho, jana kahin peuvin, haosa upa, houbung lamkai cheng, jana kahin peuvin, kei hi le kaloi ho, keiho thalheng a kahung ding ahin. Keiho hi SNDC 2013 a class 10 batch Nenem kaloinu toh classmate sese chu kahiuvin. Keiho hi le, kaminu chu forever friend kahiuvin. Forever friend tia nei kou thei u ahin. Ahijeh chu, kakipapi mama uvin. Kaloinu jong hi, hitia hi keiho kikah a, ama puma hi simthei ahi thou tan kalhahdoh u. Keiho forever friend a kona, keiho batch a kona ajinei doh hi kalhahdoh u. Aum soso tan, ama puma hi ijat nei ding ham vang chu kahepon, aum soso tan, ama jong hi tai fel tah a, keiho kikah jong suhtoh thei thei, suhtoh a hung pang ji a chuteng le, ahin lotoh jiuva, kakimuto ji jiuva, hita chu kanui khom ji diu ahi. Tunin, ama jong tuni akeng neina ding akilhah ni ahitah jeh in keiho jong kathom hao lheh uvin. Hinlah phat chu kingaicha intin, kikou nom lheh jongle, kikou thei talou ding dinmun ahitan. Ama jong keihon tuni kin loupi tah, khangdong tampin amu nom a amu theilou, hitabang chanpha achan ho hi keihon jong kakipapi uvin, hijeh a chu thil neocha pe ding kanom uvin, thil pe ding ho chu achoi thei kahin hin choi uvin lang. Mun chom chom a kahung kisuhkhom u ahi jeh in, jinei jong kaum tauvin. Tuhin hung vaigei nai pon tin. Kaloi ho hung doh, tuni kin a hung jao jouse, chulai mun a hung khai ve hung dinpi uvo. Forever friend ho chu hoi thei nau mi ga vetsah u te. Hung dinpi uvo. Ading nom ham, ilom le ve. Kipa ume. Anjou le, keiho atum be na kimuto tauvin tin, din tikap di jong, pi di jongle, na kimuto tauvin tin. Memento, chuteng le thilpeh neo neo kahin nei diu ahin, chuteng le memento hi kaloinu, kagolnu vin eisanpeh diuvin. Ama jong hin dindoh peh lou kipa umin te. Ka thilpeh diu hi khatvei hin sim ta ding. Chulai hin, hetjingna thilpeh kan tiuvin, Nengneinem alias Neinem Singsit, hiche mangmo thilpeh hi naloi nagol ten houdan thenga gollhah nanei kipa vetsahna nachin jing din kahin peuve. Numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi. Thuchih bung 12 chang 4. Nahin kipapi a, Forever Friends 2013 batch, 10 June 2021. Hiche hi ahi e, kan thilpeh gun hoi. Amasapen in tabang phat pha eimusah uva, hingjing Pathen chu thangvah neipeuvin, anina a chulai muna dingdoh thei dinga, kin gon in hin neipeu gonu chunga, ama chunga kipa thu seiuvin, chule ama jal in Pathen thangvah kit uvin ahi. Tuni keiho hi LM School a class 8 chan hung kiloikhom kahiuvin, keiho lah a hin, jinei doh tampi um tan ahinla hitabanga, nu le pa deisah le Pathen lungdei lama, kingnei hi aum naipon. Kahet khit lou le ama hi akhatna hung hi ding ahin, hijeh chun kaloite chengse toh kihon jong, Atamjo vang kahin min phah tapouvin keiho mi themkhat hin ngailut mangmo vetsahna in thilpeh neokhat kanei nom uvin. Hijeh chun tuin kaloite ho aum chengse chu hung dingdoh uvin tin. Aja chu vang mo in kin kikah khu achaina jong akhang lhahna hitah jeh chun na. Chulai malanga hi kaboncha vang in kan kikah khompi diu ahi e. Hamjang phatna amang Jemkoi, lomngai ningai nem ne nem singsi. Tunin chung Pathen phattheibohna channa, chun le jo kinepna molso in tangpa Pastor Khaiminlal Vaiphei toh chung Pathen janggop dei anglai koi ding nahitai. Nachun le jo lamang kipana nikho, khangnou nalom gol cheng le nalaijon, lamang pah chengin jong kahin thauve. Hamjang pha in laigil ga pha nasa hen, phunggol umi bel thei dingin nasa hen, lungkhat jaitha jikhomin nitnom singsung hin molso lhon tan. Angailut melchih jingna Jemkoi hin pia, ngailut lomngai cheng, Chochoi, Chingpi, Kimneihoi, Hahneiva, Arfina, chule Juisi cheng kahiuvin. Hiche hi keiho loi le gol, kingailutna aman theilou vetsahna in, kagolnu hi pehdohna hi neiuvin kate. In amasapen pen in tuni nikho a, hitabang phat pha le phat hoi eipeh a, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chule ani channa in, tuni a hitabang kin kigonna, hitabang thil kin eigonpeh a, kanu kapa jal ahin, kanu le ka keima changmai hilouvin, kanu le kapa taona ga ahi kati nomin, mi tampi in hitabang phat hi atup ahin, ken jong kana tup peh ahin, hinlah mi atup jouse chun achang pon, hinlah tuni nikho a, kanu le kapa jal a hitabang chanpha kachan ahi ti hi, Pathen phatna kamudoh in avelin kanu le kapa jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule, tuni nikho hi kangaito na hile, mi hijat hung kikhom inte ti jong katahsan pon, phat masa a, vannoi boina jeh in, dei bangin phat ho ana hithei kahi jongle, phamo kasah in hijongle tuni nikho a, lungchil a kin hung kigong hijongle, kin le kanga kanu kapa ahin, kaloi kagol hetthei sah sei jong chu kahetsah in, ahung uvin, limchah lou beh beh jong ahung kalsong in, nachung cheh uva kakipah in, Pathen thangvahna kahin pe kit in, chule, mi lungneo kahi in, hitabang kin ho a, kihoulim thei jong kahi pon, hijongle, houlim lou ding kati jongle, hitabang phat ho hi hung kou kit ding hijongle, kakou thei talou ding ahin, hitabang kin ho hi kangaito in ahile, kei chan dinga jong lomlou tah ahin, Pathen phatna kamu in, Pathen ngailutna kachang in, kapan jong ahin sei tan, kaneo a pat a kapa in maicham a eina hil chu ipi ham tile, Boi, nang hi insunga numeichang khat nahi in, imacha bol thei pi dang kanei pon, hijongle, nahung pina pat na nanga dinga jeh a dinga kana tao jing ahin, Pathen phattheibohna chana, Pathen Pathen ang le mipi anga dana hitabang kin naneina dinga hi kana tao jing ahi tin. Pasal ho dan thim in eina ti. Kangaito le hitabang hahsa kasa ji mama in. Kei jong kabol thei pen ahin, kaneo a pat na lekha kahin sim in, kanu le kapa in, mo school a jong eikaisah pon, hijongle, Amani lou tong ahin, leiset hotna neh le chah kihol thu ana kihi jeh in. Dei bangin jong nu le pa toh ana kium khom pon. Hijongle mi chen pha hih jongleng, nu le pa kipana jong imacha kana boldoh jou pon, nu le pa jong kana umpi sot pon. Hijongle kei kataona pen chu ipi ham itile, leiset chihna in imacha vang kanu kapa dingin kaboldoh jou pon. Hijing jongle tuni nikho a hitabang kin kaneina dinga Pathen koma hatah a kana tao ahi. Kaji dinga jong kana tao ahi. Kaji dinga katao ahi kei hi. Insunga numei chang khat kahi, kanu kapa lungnatna tampi boldoh jongleng, tuni nikho a hitabang phat ho hi kamu theina dinga Pathen koma taona hahnia kana neina khat chu ahi. Kanu le kapa phattheibohna kachanna jong ahi. Cha ahung kidop ma chun kalunggel sangtah in kikhel in, koima koma kaseidoh lou ahi hiche thu hi. Tukum 2021, nute in chate maicham ana sempeh nau nikho 5th January a chun kanu hi nasatah in ana dammo in, mite chu anute in achate maicham sempehna nikho ana nei uvin hinla, kanu hi hiche nikho a hin adammo in, alal mama jingin thou jong thou theilou ahi. Kalunggel a chu ipi ham, Pakai, nangin tukum kinei dinga kigo kahi in hitabang, kanu hi hitia hi anat jing le ipi ti kei, chuin kana pohnat pen ahi. Kanu jong tuni nikho a hilai a tou be ding hi kaginchat lou ahi. Ajeh chu ama hi mi lah a tou theilou, thil gin ho ja theilou ahin. Hiche nikho a jong chun Pastor Olpo kakouvin, thupi kangai vang a chun kalungthim a chun imacha um thei pon, kanu chu alal mama jingin dalhah ding chu la kanom pon hinla, program akinei jeh chun akiche in hinla kalungthim chu inlang ngen ngen a chun ana um in ahi. Chuin hin kei hin kalungthim anommo val behseh phat in inlang a kache in ahile, kanu hi ana imun, He nu tia kakou le, koi ati le hung kikhen tan, kei kakilet in, dil kahung kilah ahi kati. Kanu kakou a hoi ati chu kakipah dan dan chu. Kanu in tuni nikho a chulai mun a chate chunga maicham semna jao thei kahi jongle, He nu tia kou thei, eihou thei nalai ahai ho pe ding Pathen kathangvah in ahi. Hahsa kasa ji mama in. Kanu jong damthei jing tin, tuni nikho a phat ahung nai a jong chun ahung lum tan, kalungthim nasatah in atongkha in. Pathen in kataona asangin, kin hoa jong ahung toudoh thei jeh in jong kakipah in. Pathen in damna pe jing intin, kanu le kapa vanga hilai muna achanu hi ding thei kahi, mi bol bangin bol jong hih jongleng, Pathen anga vangthopi thei dinga loi le gou cheng ahin, nu le pa, nangho jal a jong tuni kakin gon lou ding hi kati nom in ahi. Chule kapute ho jong kakipah in, phat ahung thil ahung kigon a chun vannoi hi aboi jin, kapute hung thei lou ding tam, kapate ho hita. Kana phone lele jin hinla kapu hi alungle den kahung diu ahi. Gari tamtah khan puiya kahung diu ahi ati ji hinla kalung chu lungle ji mama in. Hinla phat ho chu ahung tai cheh, ahung tai cheh in ahile, kin ho chu ahung ki postpone kit tan. Jongle Pathen nikho khat eiho a dinga damna phatna joh hitante tin, kei le kei chu kakilhem kit in, Pathen in phat lemchang khat chu eigonpeh nante ti chu kakinepna ahin, kakipah in, tuni nikho in hitabang kin ho hi insung miten hin laltah in kigong jongle, nangho jal a hilai muna dinga kahoulim thei jeh in kakipah in, nangho jal in jong Pathen kathangvah kit in. Chule kasei bangin, Kei hi Pathen koma kana taona chu ipi ham tuni kasei seidoh ding kati hin. Pathen koma kana taona chu ipi ham tile, insunga numei chang khat kahi in, hahlou le lhasam tah insung hi jing jongle, kapa taona jong ahi in, keima kapa taona kajuina jong ahi in, neilou lhasam te kihi jing jongle, kaji dinga kana tao in, kaji dinga kana tao a chun, officer ahilouleh, tohmun jat chom chom nei ding jong, chule pastor hina dingin jong kaji ding kana tao khapon ahi. Tuni nikho a Pathen in kataona khel lama eipui a, keima kathum sang hoi jongle phajo eipeh jin, mi dingin imacha hihih jongle keia dingin aloupi in, kavangpha e. Tichun mipi anga kana seidoh nom ahin, chule nangho nataonauva neihet ding un jong, ka insung jong hahlou lhasam tah ahin, natna hitobang kin ho jong keiho hon ding gong jongle ma hitobang ahin ka insung mi kikim dinam tin jong kei tahsanna jong kana neilou ahi. Ahinla Pathen jal a kanu jong laiya hung toudoh thei jin, chule kapi kapu ahin, kapate ahin, amaho mai kamu a chu kalung alen mama jingin, ahung masang uva chun thil panpi kana gel khom jin, hinla tuni kakipah mama in, kaloi kagol ho hi nahung dingdoh uva, kipa thilpeh khut guh kiva hung louva, kipa thilpeh nemchat uva neipeh u guh hilouvin, chule changval a eikouva, maicham eisempeh a, thilpeh eipeh ho jong, nachung cheh uva kakipah in, natoh phatnau, nathilpha bolnau, chule nachung cheh uva Pathen in phattheina boh uhen lang. Tuni keima phat kanlahna hichen chu hi intin, chule society ho hi thilpeh neocha cha kanei nomin, chu kanpeh masanga chun, kapute lang hi kanpeh nomin, kanbol masang in kati. Kasei thei a masapen in tunia kin gon eisuhbulhit peh a Minister pa ama kanpeh masapen nomin hung dingdoh peh intin. S. Khonumthang International Biblical Missionary Church, Memento, we hereby present present to our house as a gesture of gratitude for gracing the bridal shower blessing ceremony of Miss Nini Singsit as a minister. We thank you for your ministry, your guidance, fearlessly faithful with great compassion for His flock. May God always be never you, showing His blessing and faith on you and your family. With great affection and gratitude from Miss Nini Singsit, date 10 June 2021, Thursday. Abanin, abanin houbung ho, houbung ho mi khat, houbung lamkai ho mi khat, mi khat. Imacha hi jongle kajo khamkham a kan ngon pi, kipa thu pi hung la. Wa to he. Abanin nute lamkai ho khat nei hung pi uvo. Abanin khanglaite chanu kha hin pancheng katin, kapute hi aban ban. Amasapen in tunia kin kagonna a, a-ong lai eihuhbit peh kani, kagangpau chun le kani Lamjahat, lungset tah in langa neihung peh hon o. Imacha hijongle, pon le thil dang ho chu peh thei ahin, hijongle, hiche hi in a nana kikhai hon a, keima mel a nana chin hon na dinga kahin sei ahi e. Heni nang jong hung o. Athu kahin simdoh ding ahi. Nungah Ningneinem, Singsit Chain of Blessing Ceremony, nisim 10, Thadou 2021 ahin. Kipa thilpeh. Mr. Paochon and Mrs. Lamjahat, insung kingon kanei nauva, ichung Mangpa Hamjang bohna jalin, nang le na insung mi jong ngailutna neitah a kin lolhin theina dinga, neikithopi jeh un kipa vetsahna hiche thilpeh kahin peuve. Na thilpha bolnau chunga Pathen in tanglou in, nang le na insung mite phattheina boh jing tauhen, ahin pe Ningneinem le a insung mite ahi e chu. Abanin, kapu Len le kapi hung hon o. Kapu Daophulen. Amaho jong kipa thilpeh, gou luman tamtah eibolpeh jal hon a, amani jong hiche hi kahin sempeh ahi e. Abanin kapu Thang hung o. Happy nang jong hung o. Kan gou ho hi kapite nangho jong hung leu hung doh jiu. Athu kibang bang ahi, insung kingon kanei nauva, ichung Mangpa Hamjang bohna jalin, nang le na insung mi jong ngailutna neitah a, kipa thilpeh neigonpeh jeh un, kipa vetsahna hiche thilpeh kahin peuve, na thilpha bolnau chunga Pathen in tanglouvin nang le na insung mi phattheina boh jing tauhen, ahin pe Ningneinem le insung mite chu. Athu kibang ahi thu chu. Chule kapu Siam toh kapi jong hon o. Mr. Pu Zangam and family, kapa Ngam te hung lou le kilom in, apet he, henu le hung o nang. Nangin hung lahpeh o. Pastor Gu Kukai. Kapi tong no. Chule kapu Ngamsei teni nupa. Kapu Zo ho, kapu Zo ho. Panna thei screen ham ahilouleh panna thei ham khat na chu hung pang tange ti chu kahin hetsah ahi e. Chuchu ahin tunia phat kahin lahna kakipah in, tuni ahung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, nataonauva kaphat chaina dinga kangaichat thupi pen chu ipi ham itile, kei hi neive leu chun maithei lou tah kahin, chi kei kagentheina pen ahin, kamai hi amai hai poi, mi loi le mi ahe khalou in kiphat lam a um ji eitiuvin, hinla khutin aphamo jong chu kahi dih poi. Mihem chu maisoh hi, maithei louna mel a kiput teng le, mi jong ichu kiphatlamna jong min anei nom in ahi. Ima kiphatlamna neilouvin, chule tuni kataona thupi pen chule, tuni hi kei lai muna kadinna jong achaina jong hita intin, nataonauva jong neihet jing uvin lang, Christian insung semdoh minu kahi a, chanu chapa hing minu lolhing kahi theina dinga nangho taona jong avel vel a ngaichatna kahin nei ahi, chuchu keima phatchaina kahin sei hin tin, chule kaloinu in Pathen vahchoila khat eihin sahpi ding ahin, tun kaloinu Chochoi kahin kouve. Kakipah in ama in la khat ei present in. Ken, chule tuni kho a la sa ho ahile phat, thil pha tampi kei a dinga eibolpeh ho chu ken imacha in kalethuh jou poi, hijongle Pathen in natohnau hihen lang, nathilbol, nachena vanau hijongle Pathen in phattheina boh hen ti chu kan Hello. Ka o in eina ngaipeh hih uvin lang, insung mipite le mipite ho kan tina nom chu achang joh a neina ngaipeh diuvin kahung tauve. Kikim khat aumin, kasei hai khat aumin, tuni nikho a hitabang kin kagonna a, gangchel a hung kigong hijongle, jan hi jingkah a pat in, nu le pa ho ahin, khanglai ho ahin, nangho kithopina jal a, amun ho jong, hilai mun ho jong hi tuni a hita hi itou vang uva, jan hi dunga chu hampang asang a sang thei ahin, go hung ju ding ham ti hi ken kana kicha pen ahin, houin langa dinga chu kana gon u ahin, hinla mi, kaloi kagol ho hung le khosung mi jong houin phun aket behseh ji pon, ipi hile, Pathen thu hitante, hol a bol u hitin, amun ho chu nei vahpi uvin ti ahi. Kana sei le minu mipa ho ahin, nungah golhang ho ahin, nangho potthona le felna vanga, ngailutna vanga, tuni nikho a hilai muna kin kanei thei ahin, chule nungah golhang ho ahin, decoration jan imu lou a eiboipi jong aumin, hiche decoration ho jong hi nungah golhang hon neiboipina jal uvin kakipah uvin chule, achaina in, khosung, houbung sung, society sung Pathen in phatthei boh hen ti chu chaina kahin sei e, suhkeh bolkeh um le Pathen min in kingaidam ute, kakipah e. Kipa umin, achaina lam jong nahi tan, chanu Nenem phat manna chan chu nakichai tan. Tua hi insung bepa kipa thu sei hung hou le phat hung kichai ding tan. Salheh jongle pontho tan, nato kit u hitin, ama hung kipat masang tu, vai a hung kipat uva pat na, hung kimanchah nau. Hiche kal a hi ibol khel u, ilolhing ahilou le alhasam, ahoilou um kha le Pathen min a kingaidam diu ahi. Tuhin, achaina dingin, kipa thuseina le ankonga dinga taona kiti in, chua hin, Pa Sanghou, insung bepan phat lah kit leu kipa uminte. Kipa umin ichai tauvin. Pathen in itaonau sangin chai thei ding uvin. Avelin Pathen thangvah uvin ahi. Savang asat thou tai na tuhin. Nisa hung sadoh kit in. Jan hi a pat in ginchat umlou beh, iti behsehna jong hi ivangpha dingin jong akikigel pon, taona akiman ji vangin mihem hin. Ahivangin phat ahoi lheh jengin, jingkah a pat in go neo chacha ajuh ji vangin na. Anop dandan tuni chu Pathen in taona sang iti hoitah in kichen kamun ahi. Sa jong salou, go jong julou na. Asai iti vang uva hi nisa salou chu tua hi ikichai kon chikhen vang sadoh bou ahi na. Anom anom ahi, ivangpha uve. Hahsa lheh jongle itou lhung tauvin. Ngaicha lheh u hitin, iti jongleu hen, taona kahin man le ikichai le, Nenem hi akipui uva che diu ahitai, an neh chai le. Kahom tho cheh cheh jengin, ka it cheh cheh jengin, deidin, Senpu, amanu mosa dam ka it cheh cheh jeng ahi. Ajeh chu, houbung sung le insunga dinga kasim thei tau khat nang nachan ding ahi kati. Ata ding ahi, katot pon, adang aloi agolte hon, nu mosa dau intin. Houbung sunga jong, chule insunga jong, ichanu hijeh jong kati chom pon. Koi jouse hi, hitia hi kimangcha thei lou, khat khat in hung kisep jiu ahi. Ama jong hi hitabang hung kisep khat chu ahin. Social, kiloikhomna ngailu khat ahin. Aloi dipa, pastor pa hin jou teng le, ama nomtah uva a, hentup chet ding ahin tia lungboi maithei ahi. Social mi ahin, nahapui lon le hung ngai maithei ahi. Phatchaina taona bou hilouvin, kipa thu sei jong ahin, kipa thu seina ding ahin, sei jou ja hipon tin. Tuni hin, insung bepa hina jong, houbung langa jong, kipa thu sei ding tam lheh jengin, khat khat in sei nang, kasei lhung lou jong um ding ahin, kahet lou ho jong, kahetsah ho jong, abon cheh kei uvin. nachung uva kipa thu kasei in ahi. Amin cheh phaleng kaphah khel ding ahin, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Ngailutna jal a kikhom, ngailutna jal a tongkhom, hingkhom hijeh uvin, kei chunga kipa thu ima jong akipha poi, poh poi tin ana lungnom mo um pou te kati ahi. Bonchakei uvin panna thei cheh a pan ilah uva tuna hi Pathen jal a ilolhin u ahi bouvin ahi. Taona jal ahi, taona jal hi neocha khat gasei jeng ding. Hitabang kin khatvei vei le aum ding hin taona ana kinei jin insunga jong, insung maicham kisem khomin insung miten, chule houbunga jong khatvei vei le akilhut jin. Adeh dia COVID-19 second wave hung um hin, iha suhboi diu tam ti hi kicha thou ahi. Tua jong hi kikhop khom vang hi, hoilang lang group ma hin ana forward behseh leu chun, eikiman kit thei nalai u ahin. Hoitah a taona toh thoa, eikimat jongle eikimat, minset kipoh jong kipoh ti ahi, kibol jing, kibol chop jing, Pathen sunga kibol chop jing ahi, angai chu hilou ahi. Vannoi vaihom ho thupal keh ihi kit u ahin, hou thu ahi jeng vangin. Hijeh hin taona ana kilhutna ho Pathen in jou thei a eikoi u ahin. Adeh din chanu jong hi aman ahin sei hih na mauvin, jinei chanei, jinei na ding chungchanga taona ana man ji chu hin tin. Khatvei khatvei le tu phat masang lang jet chun taona ahin, houin ahin akikisuto jin jingkah taona ahin. Lungna chan tah a taona kahe jing. Ataona hi ana guilhun kah hi hi dam, ahilouleh ataona mun le a subject hi ana khel dam, tu kah lah hi kamu jet hi in. O, kikimu ten ati jong chu hi mai thei in tin, ahilouleh taona subject hi ana khel a, mun chom khat na hi, mun dang khat na ana tao jong hin tin. Apha jo cheh ding khat jong chu ana bol jong hin tin, phat masang laiya ana kitao khom ji, ana kisuto ji ahi. Hijeh hin taona jal a hi tunia hi ama hi hichan gei hi lolhing e ti kaga seidoh be nom ahi. Hichun malam hinkhoa jong taona toh thoa pan lah jing ding hi katilna khat chu ahi kit in ahi. Tunia aloi ding pa Gollhang Khaiminlal, ama hi Deacon Father Khaiminlal, Senpu tia ihet u ahin, kana het til a pat na chu ana kimuto jing, ana kihe jap jap jing chu kihi in, hinlah hichan gei hi ana phah hon hi ken jong kahe ding ahin, kahet le hung kicheng ding ahi ti chu hijeng ahitan. Tongkhom khat, kimangcha khom khat ana hi jing in, houbung khat na ana kium khom jeh chun. Ama hi kaga het dan hi, ji neisa ana hita le chun, Father khat chu ana kai dingin kagingcha in, kahet khel lou le. Tuhin Deacon Father chu ahin, Deacon Father kiti teng le hin, ji neilou lai ahi jeh dam tin kagel in ahi. Tua hi ji ana nei a le Father lhingset chu hung hita mai ding ahin. Nenem jong hi Mother lhingset khat chu hung hita ding mai ding ahi. Ipi hile Pathen lenggam natong ding ahi honin, kipapi umtah khat ahi, kamonpi uvin ahi. Tuni in ngai lheh jong leng u, hilaiya mu um jing thei chu ahi talou jeh in, Pakai lenggam natong jong peh ding le cha le nao insung, Christian insung sem dinga kalhadoh ahi jeh in, ngai lheh jong leng u, Pathen in ama lama ama pui thei dingin, lungmong sela che thei dingin, vailhahna thu jong kahin sei than ahi. Jou teng le, taona kiman chai teng le, tu hi jong le, insung mite hon, ankong, geu chao tah ding hi jong le, kasem uvin, ahung jouse, neh thei dan dan uva, na neh soh kei diuvin, hetsahna, insung mite, thalheng kahin phong in ahi. Nelou vin vang um pou tin, khosung mi, ahung kalsong ho bonchauva, hiche ankong a hi pan la khom soh kei diu ahi. Chule, insung kin jong kichai lou lai ti ding ahin, man le mol ho jong suhtup hi, hilai in jou teng le, hiche kin jong chu, khulang insung langa, chaina khat sem nalai diu ahi, ti jong chu hetsahna kahin nei tha ahi. Bolkhel, tohkhel, hinlel lhahsamna um jong le, kingaithem utin, tunia dinga, hatchaina, taona, keima ma hin nei uting, Pathen in jona eipeh nau thangvahna taona keiman tange. Tao ute. Ngailutna sangpen a eingailu uva, eima tihchan a kikhel tih neilou. Angailutna abang hi jing jing, achate taona le thumna ngai hi jing, ka Pau ngaitah mai ka Pathen. Nalungsetna chanpha kachang uvin, nachate taona neisanpeh uvin tuni in. Kathilgon le katohgon ho, lolhin thei dinga na anga kataona ho, lolhin setna tuni a chai thei ta dinga neikoi jeh uvin kipa thu seiyin, Hallelujah tin nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai, achate taona ngai hi jing ka Pathen. Tuni a kabol katoh katham u hi, adeh deh a, hiche chanu a dinga, malam hinkho a dinga, Hepa, lolhinna neisuhpeh diuvin nakoma katao uvin ahi. Chubanin Hepa, ahung khanglen ding chate hon jong kitilkhouna le malam hinkho sutjomna anei thei diuvin. Kabol katoh katham hi, Pakai, nagam kehletna ahi thei jeh ding nakoma katao kit in ahi. Tunin Hepa, mihem hinan kathilgon ho, nangma lunglou lam kabol toh, kasei toh, kasah toh um kha jongle, neingaidam uvin. Pakai, tua hi hung kikhen doh ding kahiuvin. Adeh deh a hiche chanu le insung mite hon, ajotna insung mite ho ahin, kei le kang a eingailu ho ahin, kakikhen ni teng jongle, tahsan ho kaneh khom uva, ka inmun cheh kahin jot diu ahitan, Pakai jin, kaumna cheh uva, kachena cheh uva, engine chung hen lang, lam chom chom a kenga jongle, kakhut lhan kin cheng uva, kaumnau cheh a na lhagao nei umpi uva, nei dinpi uva, nei vengtup kit diuvin, vannoi boina hahsatna thi thei man theina, dammo hi vei jat chom chom toh nei chom thei, eingailu pen, eihuhhingpu, ka Pakai Jesu minin nakom katao uvin ahi. Amen. Hello, hello, hello. Jouse la akichen ding, ja um hen. Pathen gopsa chu leiset mite khen tahen. Ajeh chu Pa lungheina jal a tunia janggop chang lhon ahi. O numei, nang ahi, katahsa a kona kijil a nahi. Genthei ni hihen, kipa ni hijongle, damlai kumkho a ding kakhut suita. Numei jipha chu a inneipu dinga, channa lallukhuh sangin aloupi jo. O pasal, nangma jong ka Pakai tia Pathen thilgon chu nahi. Ka ngai lai sing sung le ka khang hoi dan a, damlai hinkho a ding kahin bel ta. Pasal jipha chu a inneipi dinga, lungmonna gou jouse sangin aloupi jo. Jouse la akichen hi ja um hen. Pathen gopsa chu leiset mite khen tahen. Ajeh chu Pa lungheina jal a tunia janggop chang lhon ahi. Maicham chunga akikip